tofia ele atua Samoa ina ia pulea e matai awa olona sua faua baelu ai tauna na fuale tetea ai manina lava ole mata ole vai ole ano moni uale toi ai ni matai Samoa le tafa abaelena ele ole tino a ole anganga a faia tumau ole tanga bailena ole atu maule manuia mo Samoa Fai mai mo se ona fili sui o le fono sili Ina ua malo o le leilo a ingilisi O isi foi e popoto i le ingilisi e le aisona whaauta uta Ele o ta whaingata e alona inunga Samoa le tafa abaelena ele ole tino a ole ananga a faia tumau ole tanga bailena ole atu maule manuia mo Samoa Salafai Tula imai male fa'amaoni Mana tua le anganga uanga lue pitova Wafai fotonu ole fuini uile la palapa Salafaie alamaya Taufi maulo palene I adea ole afavae Oele alofa Ole amapopo ailo laumua Leoni pepa satama sania Aia matalama Fiafia Mai Oa una totoma a oe diana eta Ali awe musue ile nei masiasi Musue itala ile nei mala Leo safaya au alufalaba No se yelo pale la fua matala ela momo ipe au ole vasa Ole ola ngale ne uasilio na faingata Ole loto tele ole fetuta itaiana Ia file mupe ole lupe ole foanga Ai ata mai pe ole ngata
le ngata. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso. Pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi fa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. Ua maua le talafou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Se hawa vali ma mata. I le mataptia o le vaitaimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, ma le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe i le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paulu fali. Talafia ngai mo le ainga atoa. Tangai ane i le aucklandzoo.co.nz. O mo mia ni ngaluenga fai i lau fali. O le living space o lau company if so soani i le wha le leo maota malawa. Amana o mia se pui, carport, canopy, be wha fau lau heat pump, fai sau dig, wha ka peta lau fali. Fab so ta i mai i le living space. Fai a 4 quotes, mau le so soani i le finance e le ai se deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 faono, fa valu fa. O valu se lau, 5 faono, fa valu fa. Ta alofa lava o te roa. O le tala fiafia, ua whaiti jenei tausanga mai le ono se fulu 5 tausanga le matua o le soifua. Ua whaatinu nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. E le esenga le winga tele te whaia. E au lia lo le 5 po le 5 tausanga le matua o le soifua. O le alafo fu atu i lau pusa meli, ia le pusa mo suenga ma wha ata o tau fale. Ma wha manu i atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai. O le a maua fua pusa ma mea whainga luenga. O le whaatinu ina o ia wha ata ma suenga e tai lua tausanga ma lafu atu. Se ia o lava ina i e au lia le fitas 5 tausanga le matua o lo soifua. A vave i loa, ma maua a unga o le kanesa i le amatanga. I suenga ma wha ata o tau fale. E ma whai o na tonga fitia ma le manuia. E le aise te tonu. E vave ma whai ngofi. O suenga ma wha ata o tau fale. E ma whai o na wha asao i nai ola. A maua lola pusa. Whai loa. Tasilima i Vatolu Amo Radio Samoa. Eva mai pea i the radio Tasilima i Vatolu Amo. Au ngā tele sunga mo o e. Y'all know the name. DJ. Dang.
Iso tātou musika nei tai au pene whafonga mai ai nei whawhiwhianga wale baiba. Ina ua tule ma tepele wati leo atoe lua se fulu ma le fitu minute. Ona tale le tula se fulu ma le tasi. Awa mai le nei aso ma le tai au. Au whinga se loai fole tātou atinu. Tiu te mga luenga masani. E se fo winga le tau lantou pena tātou vava ai ati ai. Au e usuatu lo farwhainga luenga. Lau mai atu le tau tupa le unanga le tātou pakalama le maalua le tai au pena whaafonga mai iai. E le tau tupa le unanga le sunga leo e tawai meni whaapia fo le whiunga ngan mana na tasa wa e lua. Tau tuaina le tātou atinu e ala i tātou pakalama whanga solo. Ia ma tau tua le reda Samoa i le nei fo i aso tofi le whaatawhito tiu te mga luenga. Olo wa penal whiangai ma le tātou atinu o. Toi fatalo fatu ma walo fatu le tai au fo ma lia so matongo fie le lofo le tua. Pena fona toi te mele sei fu le tatu watunu ma so mato wala. Leo tatu toi fta pai ma tatu toi militino le tai au fo. Ile te tu bla danga le si fon le samo te sinima tolo amo. Pena ia na po kalme fanga solo ile aso mle aso. Ya le tatu lunga le tatu tua. Olo solo ngale le manuia. Le tapo inga le tatu watunu nei tamam tina matue moto malawa. Pe foi le finga luenga tofi le tu isunga I whawhengainga. O la tu faltua o afionga patele te moita isati akono. O ila tu o vala wina ngā luenga le li. Ea le mamalo le atunu o le nawa fitai tunga fo itu te mga luenga. Tono la tu whawhenga luenga. Toe wolo fatu nei tae ao. Le boka kalabel Fiafia Mai. Le to ona nei o titia le ua tatu mafuta fo ile nei aso se pa estimulando le so. Se atu fa feilo me fa talo fa tatu po kalame Samoa. Ile tatu o nanga me tu tasi ono tesi ma tasi fa mo. Isel mamalo le tunu lo mafuta mai lunga tatu po kalame. Au vengai fo lanto I fai valo filima. Tono le tatu watinu I tono mauta malawa. Pe fo ia mtanga luanga le malo pi sinisio company te tasi. Ea wolo fatu le tatu pakalame atu to umalava nita yao. Fe lava nai te mafuta mai iai so se atunu. Te le lopo atase fia ia te outou le na atunu te uma te fatasi mai iai. Ma tau le ua te luas fuma le family te talo tu la suma tasi. Au te reilo pe a mele tau ya auto o matua au o le tau to a pongi sa mai. Lai fa pe a ele iau a le lo mal malama le so le yaso. A winga I o le tau mo le vava ia tu o le ai pongi sa. Pe ia o le ua fako akafa to le tai au. Nei te ua toi moe atu aise si ai le ai wa le o te ar se furu le tai au. Nei te ua pula pula ne fa pe o le ai pongi sa le ngi yaso. Wa tuaina e tu ilunga o le mori e sau whana ule aonga. Ia ai mai solo tu la ilunga whaisi piti esto in masilo matua. Lai whapea o ia e le tai nao ali lo le ai wa leva nao. Wa ese fo winga le tau leia tunu o le tatu iai. Aon awa mai winga le tau pea tatu wa pongisa. Ai le lo leva nao. O tanga te whainga luenga toi titi mana wa mai ai li feala lau no whane. Ea whapalo toi nisio I la tolo mafuto mai lunga le tatu pakalame ni tae ao. Alo watu lau se ia Moribaa Daisy Abzala brala lo fati ya toi mala inga. Wale tui a Selina se osi whawhele atu tatu tau tua ni tae ao. Pa malo te fo ia Rito Sifa, malo si fo lau lei. Tua sao fatalo fatu tatu pakalame. Malo lo sai. Leo tatu I la soluas matolo ni masino yulai. Au kuso loa tatu fa mavai male tau malulu. Ola uia na va ai wingo le tatu. O malo au kuso le ai se tau malulu ai ta pena mari tau mafanfana. Sau ia se tema ke topo November December. Yo ai vai le vave ke lo masina. Esse le tele vave la lo masina. Vave ke lo masina lo ita to termine. Foi sao.
faisa sala le masina ele no for time le no for aso nga yoia tatou e tuai tatou fuafuanga e tuai tatou pokala mi fanga solo ale alo time e sa sala alo time lolo winga tau foi lana fua tatou nga yoi fua tatou fatinonga o tatou pokala mi ina i ausia mo mitinga le na fata o le nei tau sanga i le alo time ma le alo le aso le ia lolo winga tau e mingoi lunga time mingoi tatou lunga time a ele mi ngoi lunga taimi o le tau nu fo ia fo fo Papalote diso tatu ainga malanga mai Samoa e ini so malo la tunu o malanga mai Samoa ya sesi mai ainga o la tuna ngai mai o no singa mai e foi la tuna ngai mai o fala vela matalo fatua di tatu pokala mi ate o le tayao vai si malu lu o tau le foi mawatu diso tatu ainga lo mafuto mai Wellington foi mai le malu lu la tu Wellington merita vai pua malo se fo manuia vai pua talo fa malo lu su mafuta tu nei Wellington malu lu matou Chancellor ta fatalo fatu nei tayao good morning toi tu peko fatalo fatu malo se fo manuia I Hawke's Bay fai si to tel o le mamalu le tunu a ufua I le hole no tilo tua ia te la tuna ngai mai ngalunga fa vai temi te lo pera tartal var se lau ia la wa vai ai inicio ate lungo penga te failangi ile filo ingale na ile le tekta il malo me Samoa fa minister male malanga la I marko sula le tunu a tatuni au kelani ila wa vai atu ile hole na fa tinu mai le la tu filo inga kasi to tele kasi to tele to atele o la to o le o lo anga mai ngalunga fa vai temi o fa pe woi al fa pe to tele le a fa pe ye manisi o le ta pena mai ile isi ono masina wale inga ka ka kokun wale ini tanga to tatu watun fa ko to tele lo winga wala tala foi lea ila wa ia va no ia wanga I mai le to tele tatu watunu mamalo le tunu ingal winga fa vai temi foringa mai ile la utilo tilo mala ia va vai le anga I mai o la tu sa ini manui ni wa fa finga tana ta pena tama ainga tatu watunu lo winga wa finga ta ona to sa ili ia nisi vaenga po nisi awala e mo se so swani e atina e ainga o lo nga ma fau a o le ala na uva vai tu le fit ke no por fixe la valu se lau e la uia va vai atu le to telo I la to le na ngai mai foi te sto tele foi sto tele fuala ye ate uato e alu ploketi foi le tatu no tatu malolo fanga solo 2 miliona le tu malo le lane fa ta auto le lane fai ma nei fo ile fo la ma nei fo fuanga la fa tino ina mole manu yo ainga a tonu la fa ti ai ni so ila tu e nga I mai ngalunga fa temi a o la uia na va fa to tele la tu ia le no mai to watu fa inga filo inga male ma te il malo ai mai se la malanga e asia ila tu lo anga I mai ngalunga fa temi fo ka kai mana ia o me mana ia o lo wa ne fa longo po le ale au ngo aute ile mea lai finangalo ia foi dai finangalo ia ile ta ile malo e mai se la tunu mo ila tolo ngai mai ngalo fa temi No nu ue Samoa e la le vasa la le oe inu o le vasa Tell me
Fiafia le teine Samoa ia mala mala male taina o le sua le palua vama le sula tonga ia mana tua o tupulanga talavo ine ia so se mana o faalia le malu ai tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te filo malu ole tu feel le teine Samoa ia mala mala male taina le sua le palua vama le sula tonga ia mana tua o tupulanga talavo ine ia so se mana o faalia le malu ai tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te filo malu now ia e mawale poto sili awane ia ona olo lua ia sili loto. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Fa fonga ma mai mo mai bea i le Radio Samoa. Yeehaw! Hey yo, what's my name? DJ. My lifetime in between the papers lines. I'm the quiet storm nigga who fight rhyme. Yeah, you heard of him, but I ain't concerned with them. Nigga, I pop more guns than you holding them. With my route while the sun's out, I'm scolding, man. I'm low 10, in broad daylight, get right, your life. With my 98 dirt bike, you try to stop my rolling. I'm making
fight rhyme. Yeah, you heard of him, but I ain't concerned with them. Nigga, I pop more guns than you holding them. Dois fumartasi minuta talo le tula se fumartasi pele fafonga ba yai. Lisi nao tatu Fiafia le ten yao. Ua le mfai fa wina tatu apokalami pe ona yai le tau tumaranga le mapumaya mo tatu. Foi si pisi foi le afinga fatu ya savau mele mo le nei foi tau tua ma nei pokalami le so i ole mfai ona fa tsima ya wale fa wina tatu pokalami ataua yo vaenga pe ona fa soai le tatu pokalami le mapumaya mo tatu i vayaso. Nei vayaso ia lua mai atu ole te le i ole au nanga ma tau tua le mapumaya e mafai ona e mapu atu iai e mawhai na e tō manga atu iai i se fso sani i mea tau talonga whai tupu. Pe a whai, ua le mawhai lava ona e tu ua lo Fiafia i talonga whai tupu. A whapeo e te le se a fianga i iai a fianga onga i le a fia i olu a inga i talonga whai tupu. O le tāua na lau nanga tau tua a le tatu pokalame pe ona watu mo oi. O le mapu mai a ia fso sani tele mo tatu watino. Ai e se fole mani o tau tinonga ma vaenga pe ona saunua ila fianga ya sau vau mele. Mo le mamalo le tatu watino ma tatu uma. O ila to e Fiafia ile talonga whaitupi. A tonu la le la to e tapina mo tatu pokal mo vas fou. E mwhai fo e fso sani tele mo tatu. Langa e ia te me alo do fa sofio tatu fio e tatu ta alo fa sofio tatu langona fo ise me tatu e pika ke masa salo ai o lo pomoria na pape ia ta wan pe i pe ngo fiki fa longo fengo faipu so ori pe ngo fiki mai se laki ai la kwala ile fiki ia nga ngau ale tawole na mo tatu afa pe wa wale mafai au na ese lo nau fo ilea i talonga fai tupe. Male mea laiti Fiafia ai. Awala ni ngari atu oere tau tuba la ngari mapamaya. Fai ona fiso ta iai ta tanoa. I mfaasoa i faafi tauli. O mea lo tutupu i tono lau ainga. Talu ai. Oere tangata toatas. E Fiafia i talonga fai tupe. Wa o nga sumaria. Nga sumaria mana ngau. Sumaria mana ngau. Pe mo me fangal sumaria o onga. Sumaria o onga. E sumaria ilu wa lo Fiafia tialu te talo. Ai o onga ili ngau. Wai alurua, alua koe mamea fale. E alurua, de ima se kiwi e makamaka isi au kaukonga man whanau. Pe a o, ina e Fiafia e whai. Ai vea koa, warua koe mangofoa, ia o whera ngongofoa. Ia warua koe man laulau ai, longa winga koe fo i Samoa, kama whonga lor sa whailan. Alua koe mar kiwi, ia longa winga koe fo i koe ngā kiwi whai whapaku oso tua. E hao a ngā alu lo Fiafia e nei me o talonga whai tupi. Ma uma koe ma mea whare. Ia, aso so orole markele le piri le te tongi ia. Talu ai Fiafia i talonga. Ole, so sani nal tau tua nangal mapumaya mo tato pe ona whailo. E le whatu e asau vau. Nisi o tato pukalami whangasolo pe ona iri luwa yaso ua tonai. I taila ole mo se avanua le whangasau vau mo tato mo leiva yaso. Ia, au te poli. Leo to tapena mai ia asau vau mele mo tato lava yaso. Ia, to fa o tatu tau tua mo tato pukalami. Awane ngalo sau tu sel tatu wa filfili mal tatu tu se songa le lo fanga solo pe ia tatu fa pitomo le masina ne yo yulai wa ine te wai tu wai e to e tap mai le tatu fa pitole wa le o aukuso ba yo o yulai u mai o malo la so tolu ta se yulai o malo fo ele se me ka o kuha Paptole alo tatu tu sel songa mal va filfili lima sutala lima se fulutala le masina ne yo lai ua pa uatu ya to ila fainga me alofa e te fai me alofa se tasolo wahinga ia pe batu fo ina tu ina di no fum fai dau ya nga tele mo oe ya nga tele mo oe mo le vai sol mal masina ne yo lai lima se fulutala Umba tatu telefone ngala petani le tula suma dasi tatu se tait foi le Amerika Samoa. Ele tau tuba la ngala sungal fo mai a Dr. Royo Sange. E oto mai nei vaenga me tupu tonu o Amerika Samoa. Ia me se ia le fu afo ile manua. Ma se le fu manua le na fatinoina. Ia le vai asonte atu nei le na fatinoina le fu manua. O la foi fo na tatu mosin tatu tala. Mai le tau tuba la ngala tatu fo mai a Dr. Royo Sange. Doi 5 minuta talo le tula suma tasi. Fai mali le taiao. Ya la vai pongi sa mai. Tatu ave tavale. A fale tonu mori lo tavale ia tau na fai se fainga.
anga o aso whapeni tau ene whaola mori o lau tamane. Patalo watu i so se ai kuati tamati uzo. Dasi ave pasi. Hello brother. Vai le mu ma ia e vabe de fale. Merita vai po fatalo watu. Sala vine ale, aya fai somo lo ile anga
In this update, Stuart Nash is being told he's out of touch with what the modern-day voter wants from their local representative. The former Labour man's now resigned as a New Zealand First candidate after calling Napier MP Katie Nimmin the laziest MP he'd ever come across. He claimed Nimmin took 9 months off to have a baby, when she actually took 6 months off from Parliament while still working in her electorate after 10 weeks. Nimmin says representatives don't have to be aggressive or fighting to do a good job. Doing this job with empathy, really listening to people and being reasoned and considered in your advocacy for them, I think is what people want, especially in 2026. Washington is growing increasingly frustrated by Iran's grip on the Strait of Hormuz. The US has launched strikes on Iran for an 11th consecutive night. April's ceasefire collapsed last week as both sides battle over the strait. US correspondent Mitch McCann says Donald Trump's vowing every time Iran targets a ship in the strait, the US will bomb one bridge or power plant, including those in Tehran. He says Trump's advisors will likely be urging caution as targeting civilian infrastructure could be considered a war crime. Fog is disrupting some flights at Auckland Airport. 4 regional departures have been cancelled and another 3 delayed. Health New Zealand's newest board member is committing to ensuring GP perspectives are taken into account at the top. Brian Betty joins the board after just over 3 years as Chair of General Practice New Zealand. He's particularly interested in combining primary and secondary care into one system. The strategic decisions that are made now are really where we'll be in 5 or 10 years' time. So that planning from a primary care perspective and how it integrates with secondary care will be a focus. I'm Kay Gregory and that's news. In sport, concern from Mystics shooter Maya Wilson after the latest blow delivered to Netball New Zealand-owned ANZ Premiership franchises. Staff at the Stars, Magic and Tactics have been told their contracts will not be renewed. The implication to players remains unclear, as does the competition's future. Wilson says there's no obvious timeline for a resolution. From what I've been told from our Players Association, they're trying to get into the bargaining room with all the parties, in particular Netball New Zealand. I think there is a decent alignment between the players and the teams, but at the moment there's still uncertainty. And Georgia Miller has re-signed with New Zealand Rugby through until 2029. Sevens will be her main commitment as the side builds towards the Los Angeles Olympics. That's sport. Manu maloi se pepatalo o loa mo au whataunga I le Pack and Save Ball in e-World. Pe o tu fuafoi lau ta'wale le bango le BP. O whamurianga nei mai le DCSL. Pe a e maloi alantu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolus fultala pesili atu. E maua ilo wavroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se leni e tolus e lau tala New Zealand pesili atu foi I Samoa. I le MyCash a le DCSL. E whaunga I le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Le lima petrol vouchers ta I se lautala o le aseina I aso for Rayleigh te tasi e ia inga o le rei whaabitoa seki a DigiCell. O tau sa ili se sa molo ainga po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger o le au nanga ale car city e whaafai mo fie mea uma e te alu ma lauta avale ua e malie atu atoa talia le titongi vaiaso lua vaiaso pe masina foi tu atoa lo whaatuatuanga I le car city te tala fitu aso tu atu si fitu tasi East Tamaki Road Papatoetoi telefoni lua fitu fitu ono fitu lima fitu lua fitu fitu ono fitu lima fitu. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Sunga o whenga whakao e lo kawa le whau maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilani. Mo koe foi mai lava I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawa. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka ala vai aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta'wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta'wale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I loa ieina e wha afufonga le Radio Samoa I nei wha abitoa.
Samoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lola entire world and Auto Limited ile lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Ole lua fitu fa tolu lua o mole fale inisinia. Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo E whaingo whielo langa, pe ale leilo wha Beritania. What's talai na nea vanoa e teles talai I le Dynaspeak, moa o onga wha Beritania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pesi ti seni New Zealand foi. O le a amatalia vasenga I le aso lua fito o Julai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha Bear Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whātasi, lua lima lima, ono fitu whātasi. Betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. O mo mia ninga luenga whai I lo whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe whafoulau heat pump, whaisau deck, whakapeta lau whale, whapsota I mai I le living space. Whaia 4 quotes, mau le wsosoani I le finance, e le aise deposit. Vili mai loa le living space, I le ovalu se lau, 5 whaono, whavalu wha, ovalu se lau, 5 whaono, whavalu wha. O ti ngano ni fo. Whawawhenei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lo ni fo I le nao le whase fulu tā la. E whaia foi ni fo auroi whaai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le lua fitu valu whawalu tolu o le tua tusi tonu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental Smile every day. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa I la esi a le Our Kids Early Learning Centers I au kilani sauti. O le Our Kids e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaia onga Pasifika mo o lātou whalea onga I au kilani I saute ma Wellington. Mo le lesi tala ino lautama, po se talu sanga I senga luenga. Pafso tai, Our Kids, I le ovalu se lau, 2.5 whātolu fitu. Ovalu se lau, 2.5 whātolu fitu. O oi wa tasi I lo ufatu Na foma ya wa te alu Ta fia ma puta ma oi Ya so uma O oi wa tasi I lo ufatu Na foma ya wa te alu Ne iyo uma o sitalu Ai o polonga Iyo uma natu Iwa minuta leo te edele tula sumaltasi tatu telefotu na tia ole ngana Britania. Ola vete fa uina tatu musika si fifilo yo le tayao. Mal po klaber Fiafia Mai pale fa fonga mai ai. Leo fantasi mai le sungal fo mai. Le tofa ya pau. Ya Dr. Royo sange mo tanto le nei fo tayao. Mal tatu po klaber pele masane tato via le After o leo te mo nei la mo tatu po klaber fa solo. Ya e fa o wai le tatu o nang tatu tua a o le na tatu talo no version tatu nei. Tatu talo no America Samoa. A o leo tatu talo no talo nei. Le tatu talo no sa America. Americana lo ye kako. Le o il forma. So le wai vai de fe wa il forma i de vero. Mo ma ga o siksengi. Mo ma ga o siksengi America. So se kaimi ai fia mingoi ile o ka o ma vai nang ka ko kala ngol vasu kia ngi ka kala ngoi o I tuila Samoa o kuila Samoa e fu te minta tu tal no antu ile tal no America ale o ka ko vasu America lo ye ti vasu vai o mo ma ga ia esse de mero o ka ngu ye il fo ko so o ka fa ye kala al ka vasu ka via fa pe ya o tona ai mara ya la tatu so ta ya tu so kal fo mai le tayao
Dr. Malo se fomaria malo fo lang mama le tai au fo nunga tapo kalame. Via leli e ui ana nawa e o atu fale pai Amerika. Male atu nu o lena lato fatino ina le tapu sanga le soka. Yoe, ai amu ioe le nawa e o atu na te loa na vavena ui wananga ke la ke loa nga e mo ku ia le faino ia ke loa wa pisia. Pa talo fatu pole nga fa lalo lo sunga fo ba le tai au. Malole se fotie tia e pe afai o manino ma ua mai lo fa wa e atuna e maluluina ia lausunga i le tau malulu o New Zealand. Ia o nei Vista California ia ua matua vevela le tau mafanfana ua ia il teimil nei. Ia ui lava le a fila atu il paia ma le malo tatu tunu po felava ia le vaenga o le lololangi o lo maua mai ai ia le fasoa. Ia e foi pa anga mahani. Ia mai la tau o lo o mawhai a o na whaafafonga foi mamai moa ia tapolo kalama i vasta i tasi malo o soifua. Nganga Fiafia na nei tai au le ua tato e whilua i nei tai au. Ia a pe ono whaino le mamalo le tato wa tunu. Tata noa, ta fasoa, au e ei tono Amerika Samoa. A lewa ta e whatanu le tapo kalame mo nei vai aso. Ia lewa o atu le whalapapa Amerika. Ia e le leia o nga ke whenua le siksengi a o tone Amerika. Ia te leo fwina ua PCI au fuafuanga e mai se tiu te mga luenga. Ia pe ona e anga ia ti ai. O lewa e sau noa whai mai o le whaisi vevela te leo nai Amerika. I le pitonu olo e iai. Ia sa. Mātou nei. Ua whai asi tau malulu. Whai asi tau malulu. Dakta na anga e tuan whele whainga malang. Ia, e moni le leiti tia. E se lava foi winga ma tūlanga o le tau nei Amerika. Ia, e ui lava o le tau mafanfana. Ai ei no whanga o Amerika e matua vevela. E ei no whanga o lolonga ma alosi ai timunga. Ai e foi ngā luenga o lo o mumu ai le afi ma ai nai fumui nai ina mutape. Ia, e manatu lanis. E mai maupe ana whapea o atonu fo ia leo lo o manao mia le suavai. Stete ia manao mia suavai. Ia, lea e mawhai na whataunu ei le tau e tala whengai. Ia, almela le iai. Ia, o atonu o lo o tutupu ai a whawhitauli ma malawhanatura. O lae e manao mia ia le suavai. Au isi nā atonu e pito hidi o na stete pito hidi o nela. Ia, ma whaingata o na au ia le suavai. Se lawa no whanga o lo o whata ma ia i tūlanga o le mūse i tūlou whawhonganga le tonu. Ia ona o le teimi o le tau mawhanawhana po le sama Amerika. Ia ua masani lava lo tātou tonu o lo alalam papa au i so se stete o Amerika. Ia i lefo i tua i ngā tau. Ia ma ua sila fia foi le wala ina ia malu pui ai lo lātou so i fua. Awa e mawhaio na umi na i fafol tangata tulou whawhonganga. Ia maafa ina i le vevela o le la. Ia mo o iei se tūlanga e ono puopo ngāti ai pe a le whaitete. Ia mamata i tū le leile tūlanga o le tau molona soifua malolo ina. Mana ia, whaftai mo le tatu li poti vaenga fo i peon. O whea tonu la Amerika le te whaasoma iei lau sunga fo mai neita iau. O lea fo i sau tilo ma sau vava ai i tūlanga fo il napi tonu o Amerika pe ona mawalita whilo inga. Ia le si vaenga taua fo i lea wanawa e otu. O lea sau vava i le pengisinga ngai Amerika, doktor. O le no whanga le nei o lo o po e tuelta plo kalama o no whanga le ai Oceanside ma Vista. Ia mai o le tau le pensini nei e le vā o le 5 tāla ma le 1 tāla Amerika i le Karone. Ia o lona. Ia o silia ma le 10 tāla Samoa. Ia ngai atu le 2 tāla Samoa i le Karone. Ia mai e manatu nisi tangata o lo alalam papa i Amerika. E taunga tā tele le pensini ia i le stete le Neo California. Pe a fuafua i stete o Amerika.
ia mai e mauala va noti tia va so fo e fa so to el taplo kala mai ni so stete o la fe el malanga ta milol ne ia ma fai e ona tali lo fasili tu langa o taul pensini a wa fa mai ni si o stete o Texas ia e lua ta lama senele pensini il kalone ia fa mai si o stete o Portland ia o Oregon ia e fatala masene le tau o le pensini le kalone o lona wing e se ala le tau le pensini ine America au America le fatau le pensini ia ele peila tatou i New Zealand ma Australia ia e ese ia tulanga le tau o le pensini istete ese ia e falling mai e tutusa lava le tau ia po Auckland po Wellington po Kalastete po ngai taute ia e tutusa lele ale tau o le pensini fa pe fo i Australia i state of New South Wales o Queensland ia o lalo i Melbourne Victoria ia fa pe fo ia Adelaide manofanga na ia te mai tawina i le tau o le pensini ia ele ia se ngatele ele pelo America a fa le lua ta la masene le tau le pensini Texas ai lima ta la masene le tau le pensini California ia fa la si tele ole se senga ia o stete na lua mana ia balo takta ole la si tulanga sa anga ia tuai la si fa mo lunga sa anga ia tuai le finga malanga i America ia le vaenga mua tia o nei whalavelave whale ainga. Ia whatasi ai ma fontanga i le polokalama o lo o taumawhai ai e so ia talanoanga e mo le whatinoina o le malanga atu o Fomai ia ma le medical team mai le University of La Sierra a le Kalesia Sfito le toe Fiafia Mai ia e tu whatasi ai ma nisi mai i le e California o Loma Linda Medical Center. Ia leala e tapena ai le malanga o le medical mission trip ia mo America Samoa ma Samoa il tausanga fo. Ia fatasi ai ma le avanoa e mawhai o na whamautu i whengainga. E mawhai ai o na au mai alo mawhanau o Samoa ma America Samoa. Ia onga whafo mai Loma Linda. Ia mawhai o na ngā i vaenga e specialize ai. Ia o lo mo mia e nei o tātou tangata i Samoa na lua. Ia ele ngata foi lailea. O le avanoa e mawhai ai o na whatasi atu i whaunga nisi o alo mawhanau o le nei foi a inga. Ia e whau ele ngata e whau i le base a le Navy i Great Lakes i Illinois i Chicago, Illinois. Ia e whape foi whaunga i Fort Jackson ia i Ami i South Carolina. Ia whatasi ai maisi o alo foi mawhanau o America Samoa e whai whatasi whaunga le teimi lavalea. Ia e peo whaunga i nisi o no whaanga vaenga au al malo America. Ia ua whauina mai alato basic training ma alato bootcamps. Ia lea mai ai. Ia mai le mwhai lava tia vane whafonga le tunu ona no foi matau pue. E a fiai al tatu tunu. Ia. Le langona lava e pei fona whaso el te mosola. Ia e mawhai ona whesosoani nisi o vaenga. Ia mese lava ia matau pu e mawhai ai o na whaafai ngofia me whaingatai na i o tātou tangata ia o tūlanga o le soifua maloloina, o tūlanga o aoonga, o tūlanga o whātaua inga ma pisinisi o a umalava mea mawhai o na au iai ia le whaatala noa ina ia whaamautu ia whesosani molumanai ia e ngalue lava maltalitonunga ia e mawhai o na whaatino ia mo nei o tātou tangata. A bia le whesosani so se vaenga. Malo whaftai.
Leo manino le vaenga fa fonga mai le tatu watu no e le vaenga le na utau mau atu lau sananga fa pea. O abanoa e mawhai ei o na watu na i tama whanau o le tatu watu no i Amerika Samoa ma Samoa. E a onga i tu tono Amerika. O lo winga lau sunga fo mai o lo ia wanoa fo ile a mona i whanau e mwhai ona. A mesi a tatu tu ia tatu i Amerika Samoa au te lo te rero na pitanga mo tatu i Amerika. Ai whawhia ia nei whanau fo ia mō tātou ia i Samoa. E mawhai ai o na watu e a onga i Amerika. E mawhai na mōsi awanua. Ai mai se lawa i lātou ia le i maua se pitanga i Amerika. E iei se au wale mwhai na susani i whanau ia e watu e a onga i Amerika. Ini si fo ia o onga e mai sini au wala fo ia po ni ngā ruenga. E mwhai na susani e lau whio. Tia vane whaafonga le tunu o le te le ia o awanoa e mawhai o na maua e whanau i Samoa. E a nga ia onga i Amerika. Ai te tau lava i le ofisa o a onga malo Samoa na whaatulanga le leipolo kalama. E peila o ta'alonga. O le tele o a onga i Amerika i Kolisi Mai University. E ia latou skorsipi le ta'alonga o le voli. O le ta'alonga o le soka. O le ta'alonga o le lakapi. O le ta'alonga o le kirikiti. Maisi ta'alonga. E mawhaila o na ngai mai whanau i skorsipi o ta'alonga. Ma mawhai ai o na o onga i mata upu ia o lo o anga iai. Ia lea o au ina ma le tape na ina mo le anga i luma. Ia, e le ngata elena. O skorsipi i le maualunga o tongi. Ia, mai o le tele o teimi. E le o si la fia e i la tau fo ia o recruiters. Ia o coaches o ta'alonga ma academic counselors a le tele university ma kolisi i Amerika. Ia Samoa ma le tūlanga mawa e au sia e alo ma whanau o Samoa. E mawhai lau na whaatūlanga ia polokalama vāwala lata ma onga nei. E mawhai ai o na au mai a onga nei i ata. Ia o tūlanga mawa e o ta'alonga whanau i Samoa. Au mai ia reporte o lātou tongi. Ia o na mawhailo lea o na o lātou sueina suenga o lufale. Pei o suenga o le SAT, o le suenga o le TOEFL. Ia o le suenga lea o le ngangana whaperetania po le ingilisi. Ia a whaila au sia tongi maululunga. Ia o na mawhailo lea o na maule skorsi peanga i mai Amerika. O le tele o a onga i Amerika o Kolisi Mai University. E tele i o latou avanganoa whaaskorsipi o no maua e tātou whanau. Pea whapea le leo na whaatulanga ina avanoa. Ia mai ai se tangata whaapitoa lava o le matanga luanga o a onga. E mawhai o na whaia whasota inga ma onga nei. Pea whai e whaatulanga i le maupoponga e manui ai alo ma whanau. Ia mai e leise mea tia e le mawhai lalo le mata o le lātu lou whaafonga. Ia. Ia e le mawhai foi o na maua le tātou e tunu whaamonianga. Pea whapea e na o le nofo ai le o e tui masaili. Ia pei foi la lau ngā luenga le whai nei. Ia e tui masaili. I lo utali tonunga la vaia. Ia e iei le teimi e sa ili e tuai e le maua. Ai e foi le teimi e te sa ili e tuai maua. E iei le teimi e tui e tuai e le tāla le whaitoa. Ai e foi le teimi e tui e tuai te tāla mai le whaitoa. Ia. Ai aua nei a vea le tui e tasi ai loka mai le whaitoa. Ma mea o le a ngata ai le. La ngata ai le tui ma le whinau. Ai te tau ana whinau pea. Ia pea whai e moni o tātou langona mo tātou teletonunga. O whanau uma Samoa, o whanau a tātou, mai te tau o na hao tauina ma whaau penga ina. Ia e whesosoani mo Samoa. Whono lea palmene lea na umatu nei. Ia na mau aile tūlanga pangati o le lava o tene tausi mai. O ali mata mai tai fo mai a tātou fo mai, whale mai whai tū malo. O le whale mai mo tōtua o le whasilila. O le ala tātou me whai ai. O le tali. O le sa ili o avanoa e o mai e alo ma whanau o le atonua e whaonga. Ia, o nā ngā ia tu le Samoa e tautua le tātou tunu, whatulanga le leo la tau tutongi. Ia, a wale isi le nā lave o lo ia nei, ma tā upu ia i la tau e a ngā i skorsipi. Ia, o le umo le a onga le toi fo ia tu i Samoa. Ia, o no tūlanga o tutongi, o le tūlanga o le whainga tāo no whaanga e whainga luenga i Samoa.
ia ai me se lava o le mafai ona faatupeina le tele o manaʻoga o nofoaga e galulu e ai alo mafanau o le atunuu ia ma toe foʻi ai ia tunuu i fafo saʻoga ai ia ai tatau lava ona vaavaai i le auala e mafai ai ona tafiofi fanau a Samoa e agaʻi mai iaʻoga i Amerika pe a foʻi atu e ola foʻi fanau o loo skosipi i Australia o New Zealand o Saina ia e tatau lava ona iai le succession plan po le polokalama mafai ona foʻi atu fanau ia o loo ua iai le galuega ia faatasi ai ma le auaunaga e lagolago ai le galuega la e fai aua le mea moni lava ia o le tele lava o alo ma fanau ia e toe malaga i se lava ma Samoa ia ona e leo atoatoa me faatino ia latou galuega i nofoaga me se lava ia le maota gasegase ia po matotua po tuasivi ia po fea lava foʻi falemaʻi faaitumālo e tatau lava ona iai le mapopoga e mafai ai ona faatino e fanau ia latou galuega ma le auaunaga na lai ona a'o tauina ma tapena i latou ia e tautua le tatou atunuu o lesi le vaega manaia i lenei taeao lau faalogologo faafogafo le tatou atunuu i lausuga le fomaʻi ia lautou fapa o le tāua avanoa o le vaiaso lenei mena mo le feiloaʻiga foʻi lea le taʻitaʻi le malo o le palemia le afioga le suga le aula le maliatoa faapea foʻi ia le minista le afioga ia Fata Ryan manisi o lau malaga ia ma tama fanau o le tatou atunuu o loo maigaluga faavaitaimi i nei New Zealand o lau no wawai la tula o ka se totele toi titi la tala to te lopo se mele fitsi la valu se lau le fa inga o alo mata mafano la tunu o le olo i to tonu New Zealand o mai ngalunga fa vai taimi le afo ila wa mo le bono mo ila tu Australia a le ta u le fa soa pe na e mai a tonu e tilo le ngata ya onga ai mo fo nei ava no fo e o tu ngalu o te luana i ngai ngalu ngai Amerika e ono te fitau i mata mafana o tatu atu o tilo o tasi lea tumutumunga fo le vava ai o tatu malo te mine o a onga mau ava no anga e tuai pe na fa soa mai se me tau fa fo mai me tau a fa ya onga ia e mo ia lai o ke tatu samo ai o le falo te leina o le fale i o le pot sala lau ia mo alum tama mafana o tatu atu nu talo si ai mo se ava no a doctor o le faatautoga fuafuaga alu mamao se faiga malo e tāua e fola mele tsauno ai tiatia i alo mafanau o le atunuu le o loo agaʻi New Zealand ma Australia i galuega faavaitaimi ia le foi ua maua le avanoa o le taʻitaʻi o le malo le feoga le lipalemia ia ma le feoga le minista ia e mase foi o tatou lo tatou konsula e mafai ai ona mafuta manai o tatou tagata ia me se lava ia polokalama o galuega faavaitaimi ia e peise ia la o tele o galuega faavaitaimi ia agaʻi ai fanau ia o aʻoga o galuega ia ofia ai ia le fai galuega i togala au ia o le tauapu ia o galuega fasimanu ia o galuega na ia ua silafia e le atonuu mo mea blue collar jobs ia ai mafai foʻi na tapena alu ma fanau o Samoa latou te tauaveina galuega i tulaga o faiaoga pena e saunoa o insinia o fomaʻi ia ai o le mea tāua o le avanoa e mafai ona tuina atu o le malo e aʻoʻoga ai tatou fanau i vaega ia ma ia iloa ia o loo lava le auaunaga ma le tautuaga o loo faatino i Samoa i o tatou tagata ai leʻi agaʻi nisi tagata i atunuu mamao aua o nei polokalama e iai tulelei ai foʻi tu faaletonu ia pe fo mele sa no ai le fionga le palemia o le agaʻi mo tagata ana i atunuu i fafu ai le ni se faatinoa auaunaga ma tautuaga nei mo Samoa ai afai ai lelei ona faatulaga le polokalama ia ofa skosipe tele ia lo mfanau e o ai aʻoga ia faatulaga lelei latou e tautua pe i Samoa mo tatou tagata ia e agaʻi isi fafo po le a lava le faiga e fai ai ai ia faatulaga lelei se system e mautinoa e agaʻi ai fanau tapena ai fanau po fea lava la le galuega e filifili e agaʻi ai le lumanaʻi ma faamautū ai lona ia soifoaga galue a lea lelei ona tapena atu ia e le faiga malo o nuu mafioaga o matua maaiga mai latou lo lagolagoina ia le faamoemoe o fanau o tatou fanau tiatia
o le tale nia ia mata mai o tātou whanau. Ua lava tāpena e o tātou mātua, o tātou tuaa, ma o tātou teitai. E sauni e whaafesanga i malui tau o leolanga. E ei lava nei whanau o lo iei whaafitauli ia pe o le nuava, ia o le mawhau na pūlea le mawhauwhau ma le loto pe a iei a fianga o le mawhauwhau. Ia au vaenga ia. Ia o mea fo i lou teletonunga masa i lilinga e tele i mata upu o whainga filifilinga tangata. E mawhai lava e whanau o na pūlea le lei latou. Mawhaia whaiunga le lei. E mawhai ai o na ausia wha moe ngana lei o na malangatu. Ia pe o na silafia. Ia ala o na vai manua ma iei a fianga o polo kalama o ngā luenga whawai taimi. Ia o na onisi fo ia o whanau pe a le tau pulea. A le tūlanga ia o le whatinoina o ngā luenga. Ia e le mawhai o na fisilingia. E o fwoi ne Amerika Samoa tia. O le tō tele ia o nei a mātou paanga e whaia lātou wā whangota wā ia Amerika. American Prisoners. Ia. Ia e mana o mia au wā mai Samoa. Wha au wā e tangata Samoa. O na e mawa e fwoi le whatinonga o ngā luenga. Ia pe taila o le lātou tala. E iei lava ia au wā Samoa o nei na tangofia lava malos. O mkale mawhaianga pūlea. Ia ua wha o 5 isi tangata o lau wā. Ia ma lave ai ala o le tūlafono. Ia e peila o na whailo atu. Ia e telefo ia wano i Amerika e mawhai o na ngai mai ai i alo mawhanau. Ia ai se i whaatala no le mata upu ma le Minsta le tō whai a whata Ryan Schuster ma le ofisa o le MCO. Ia inisi fo i awa no tutusa e mawhai fo intu i natu el malo Amerika. Ia mo alo mawhanau o Samoa ia ngai mai i Amerika e whainga ruenga ai. E se le manda ia ua toe e alu alo umafau ile le pokala mepe o na ta whaso dunga le tātou tua. Le olo o te mawha iai, ia pe ona ieli tātou e kalesia. Ia ile te whainga fo ile le maisuka to te moolunga. Alu ai manuia le wha moe leo. La te lele fsosani. Nai tātou fo ma. I Samoa pe o na manuia le wha moe la. Ma maua se wha mama avenga mone o tātou tangata. Wai pe iole, tasi le vaenga leo e ala ina pisi. Alu di tala vaila antou. Ma telo o whala au o wha ngaina ma whale mai. O ngase pe o le suka to te moalunga. Wha mamao le toto o vaenga wha pena. E alu alo bau whale. A te iwa alu manuia. Ma maua le fsosani o tātou tangata. Antonu la amo fuse fsosani nei tātou ili tātou whale mai. I le ngate le whale mai mtotua. Ai o tātou whale mai. Fo ile whai tu maloa lau tō whapa. Ioe, e leo mawhai lava tia vane whafonga le tonu o na muta le la mepa o le saililinga i vaenga mawhai o na fsosani le tonu i ngase i o po whama i le pisi. Ia mai o le mea moni lava. O lo iele fuafuanga amtaina le polokalama i Samoa. Ia ili masina o se tema. Whapea foi ia au kilangi i New Zealand. Ia i e kale sia o lo o ia ila tau o lo o langolangoina le nei wha moe. Ia malalango mai la mafo mai e whapitoa lava i mata upu ia o afianga o wha mai le pisi. Ia po non-communicable diseases. Ia mai o le mea moni lava. O le mea ta ue pe on ta whasoa. Ia ile option. Ia fo le malam la maanga e fai loyo tātou tangata. Ele ai ele fa pe a mai loa le tangata le mai suka por toto maulu. O lona iunga le na, ma lona taununga le na. Mari. Ia mai le tatau foi on whātutu ia le ngase. O lewa mautinoa, e ele avanoa. E toi ave e se ele ngase le mai le tino le tangata. Pe a fa pe a e tau sisi vaenga ia. Ia e foi taimi tia le natura ista tu tangata Samoa. Ele manga o ilo iskanga ko la mo mai suka ma toto ma walunga ma. Na tonu ia le pisi. A tonu manga kala ngose si ya kalo fos ko ingo ko ki fo ya lu yo. O ngase. Le monila. A fa ya ngase. Yo no failo mai le, ona failo le o fo mal tonga fitinga ilo ngase. Yo ia ai au lava nei po ia fale o loa o foi e te matamuli e ilo e tangata e te ngase. Ia
awa o launa vainga tia tatou tonu kai pe foi o le se uri foi nga se mako ku vale ia o le alua ku le wheelchair o le fai ku ko anga ngala kala fai ko foi le fa foi mala vale le o kila ia ke le le wheelchair ko nga ngal ko na vai tangata la e sa o ku sa vale ala ia fianga nga se tawon tonga fiti ia nga ke ia le wata mai wa failangi le fola ia su ko ia mawalunga le suka pena mawalunga le toto ia po ole mai fatu foi le waleva na mai le fialu le fal mai wa foi stanga ta fa pena ia ele manga e vai le fo mai ele mana ta mai le fo mai le fa fita uli la ia ona la mana e fai le mea la loto ia ma fa maliele ma fa maliele tino ia ai wo tau na faise fuafuanga ina ia sefe ai lona soifua ia ma umi ele maftanga mainga e pele leanganga mana ia le vaenga le wa tatal noi mo le musu e tau mai pi wongo fo ia langa le ata te falongo ia itala ia pe ona alua falongo fo mai fa ko le vavve si koinga fa ko le vavve si kengere la ko ia langa wongo fo manga ngale mai wa vai ele me e musu e fa ilo le mai ai te tau ona vai nga tau te tau na fa ilo e fe so ani se tau tonga fiti le me la tupu ai le tau yo le vai nga lu ta fa soi o le nga le mai yo la nga la o la me fa le mai o le me fa le mai e ke fe ka la ilo mai o le fe ale vai nga tau e ma fai ona fa so tala noa fai lo le ngase fai ona sosoani ai lau telo le tatu atunu ina ia vesia eri kai al seifua be tatu ola ai ala na vaven tatu o tatu wa ia muse tau le mai le tatu te mama ai mana ia ta fasol le taiao o fiangai fo ia fufanga mai se pokalfanga solo na foi to tele nei tatu wompa anga nei Amerika lo o falongolongo ta pokalami o leu te doa o le fatinoino le sisinga fu manua o le ase tilo la foi se tulanga sa yele fatinoina o le se singa fu manua pe ona yele fo mana tuina le vayaso o mavae lo sunga doctor le so tofi o vaseline te le so malo loi manua le so fulono yu lai ia mai sa muli mawina le tele wata na umai le ngata o le ala ata America Samoa le KVC KTV ia fa pe fo ia nisi o ila to sa pu mai o la to video ia e tulanga e se foi ia le fa moi o le motsa ia le fa to fala inga le fionga le kovana malanta pulenga ia fa pe foi ia fa tui o le motsa ma to o le menu tele ia a me se foi o sunga i fengainga o e kalesia ia matangata nu ese le fa tinonga o lato talonga ia o lato fa fianga ia a me se foi ia o lo lato sao il famna tuina o le fua alle malo Amerika il sisina il moto mnua ia mai tau foi le famantunga ia e fatau ai tangata nu o le moto mal manu tele ia ele ma fai lava on muta pe ngata le pui ngal malo tele o Amerika ia il moto menua ma toi va ai il fengainga le fa sala mal fa le sa tuina toi moto menua ile tua ma Amerika ia a toi manisho va enga manatu ia tai fo iol menu tele ia et tau na fatino ina le malo o Amerika mo menua e ia ile mata uputunga tia te loya ile fa so le va so mo ia o le mata upu leo le seabed mining po le fasal lawina ele malo ika ala i ofisa faktoa i vaenga o le elino le manabo le tulou e folinga maila o le aua au maile fasal launga o le tapenanga ina ia faia le sa ililinga ia mo le elina o le manabo le ele ia America Samoa ia la talata no fonga o le manu tele ia se i fai ele sa ililinga ia ona fai leo le tafasoa aua ele fai ngofie mata upu nei a me se lava
o le toe susu e ina o le whengainga o le afe iwa sa lau malwha. Ia po o pui ai vaenga nei I le mali lenga na po le Treaty of 1904. Ia ai pia na whailo atu. Ia se I whaile ta ua sa I lilinga. O na matafo leo na velo aso ma whaaso le mata upu lea. Ia wao le fōlinga mai. O le tā polo kalama o le whaafai ngofia o mea whainga tā. A lea lau te wawai atu. E pei o le eli ina o le manawa o le e mawai ele meni ia e whaonga ina I mo meo maata vale o maa o telefoni. Ia o le whaafai ngata ina o mea whai ngofia. O lo le tel tolunga. Ia maafia ai le sio manga e le ngata o mea ola se tulou o le ngata I whale. Ia e whaapea fo I le soifua o tangata soifua I tutuila manua. Ia e leo se mata upu le titi il teimi nei leo lo ua mata o na whale ma velo aso iai Ia tangata anu o Amerika Samoa I la tō lo lala papa au tuila manua. Ia mai te tau o na sila fia mamala malama vaenga nei. Ina ia manino a lato whaiunga ma lato whato whala inga. Ina ia mautinoa. Ia o lo saunga le mu ia sio mato foi territory Amerika Samoa. Mana ia te lo le ua pu mai le whaafonga le tātu watu nuu. Tūlanga le mta upu pe ona e saunua mai iai ia lau sunga le fomai. Lea la amwhain whalau tele ia si tasa ili mo mua le tūlanga o nisio vaenga. O le amawhai ono o iai ia le mta upu mo le veas fau. Mea lai mana ia whaafteileli. O le ua whaatata mai mo le whaasoa le neitai au. Ia ai ola fai falau tele le vas fo le lo famaleanga le tatu mtaisi langi pe atu mo le tatu so tainga doctor ola se ngol famana tuina o le sisinga fu amanua fa pe Amerika Samoa ma Samoa ia ese ia so fo io sisinga fu ia awani pokala ia o aperila le aso sulfitu le sisinga fu atuila ia o yulai aso fulonor sisinga fu amanua Ia au tātou ia Samoa o iunia so mua. E titi lava tutusa whatinonga o polokalama nei. Ia ona o polokalama ia ngā I le whaafiafia ina o tangata. Awa ngai meo celebration. Ia. Ia pol whamna tuina o Sisingafua. Ia titauna fiafia tangata. Maa fia umai polokalama. E mautino ai. O loa aloa ia whea ngai ngā mātunu. Ia sa whai malo ia I le teimi o sola pe o Samoa le vama New Zealand. Ia me se foi fai ngā paanga Amerika Samoa ma Amerika. Malo, mana ia, whaftai. Ia no le tātaibi. Mana ia tele le tūlanga pe ona ia I le fo ta oto ia niso vaenga mo le tāpo kalame. Ia a wale whaafonga le tātu watunu. Ai maisolo wa mawai Amerika. Ia a whanga solo niso fo fuanga I whaaflawe whale ainga. Whaapea foi ia niso po kalame le kālesia. Ia ai maise lava le tau aveina ma le tau e tomo whainga o le tātu po kalame pe ona iai. Ia, mo le soifua maloloina, talo sia ia wawe mai se taimi. Ia ai te tala loa, ia se tātou pokalame po se whaamamoi nei I au kilani. Ia ua o le ato, tele la tō lo viri mai, ma wala au mai. Ia tasi alitari, on sa. Ia la fo tu ato le telefoni ala usunga le fo mai, so tai ati ai. Ina ia mawhai ona whalau tele. Ia mo ila tau e pena I taha ua, o ila tua whaamamale toto tu load whaafonga le tenu. O ila tua maua le suka, toto maua lunga. Ia o lea la tu te mau malta pokalami. E mawhai ona fo ia ngase ni. Pe a mawhai ona mo se fsosani tatu pokalami o whaata o tonei. Ia la fatula usunga fo mai po anisi vaenga wha mai elta pokalami malengang wha olalo. Ia ele aivi tia whafteitele a mo le avanoa. Ia o te loa o se atoanga o nisio vaenga na whaso ai. Ia o le a mawhai ona whaatinoina el vaso fo. Ia pe asopo ia ili soifua mo le ola. Ai mo le teiminei. Ia whafteitele a le avanoa, ia whamalulua te foi I le tātou tonu, ia ona o no whaanga o loo whaatino toi polokalama, ia ona o le manatu lava. Ia ua foi nei misia tātou polokalama le vai aso po whea lava, ia le tonu e angai. Tai. Ia maua pēa le whaasoa. Ia o le ase upu wala vale pe le tautamali lau whaafonganga. Ia malu ave fale, ma ia nātie whatuala vai pe o upo le tonu. Ia e whaasoifua ina le mamalu o le tātou tonu, soifua mai manuia. Mo le atu nei alo whaanga tāpo kalame I tā uoma paanga I Amerika, doctor. Le fwe moni atu a lo whaanga I le atu nei New Zealand, in Vikako,
kalestete ia ili tafa asol nei tai au lo mo mai ala to lo fanga pa mo la tatu to e felo va so fo manu ia tele lava fo fanga tite ma faiva ia mai se tulanga fontanga ma fa bla fa ainga pi ona e awaya ti Amerika felo va so fo se fo mai manu ia la sunga fa mai ia so fo ia alo fa tai ma na ia fa asol nei tai au le nau fa fonga mai le tatu wa tino ia ina ipo kalame pe ona tatu tatu no ma fa so ai ma le sunga fa mai Dr. Royo Sange le mafuta mai o i California. Ia lewa whafonga tatu atu no rasa foula. A tonu o lewa whaata oto mai le sungal fo mai li tatu amtau. O lea la ta mawhai ai i Amerika. E eli lea. E eli manavale eli. Oe vai. Kau ki alme la o i Amerika Samoa. Eli mangavale eli. Wani a fianga. O le a o ia Amerika Samoa pe a o na fatino le mele o wani a fianga o wani a oi pito nu o Amerika Samoa le a fiai ai po le a fosi tupe o le a maua mai Amerika Samoa ai o le au nga au te po le hale mafua anga o le a edi manavol eli ai po wani a fianga i tangata whainga luenga ma tangata no nofo i tutona Amerika o le a fia i lea po karami. O se ata fata oto na leu fata oto mai ele sunga le foma ia Dr. Royo Sange mo tanto. Tatu ta penel vasfo. Tatu falongongo po le hali tūlanga ole. Iai. Te mele wati toa suma tolu minuto ta leo leitu la suma lua. Radio Samoa. Taslima i vatolu. Amo. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o i aso taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame le maoe, talo whalau. E to o tauta lau le pasese o le Airgina na matu tu o Brisbane. I le aso luas fumele fitu Januari, lua o lua tolu. I le tasi le au li whamua moe tau nuu i au kilani, i le fitu i le Fiafi. Uma le lua i tūla. O le mātou whainga malanga i lunga le vāne mini mo. Wa mātou ona tu i lalo i ala vaa. Wa la talasa i au kilani. Wa mātou vai atu. E pei halu solo muli le malele. Na umi lava ona whaata milo i ale vālele lunga o le ea. Wa te ama mau le taimi sa ta tau ona tau nuai i au kilani. Ai wala o mai loa le kapteni. Ua le mawhai o na matutu lau ele. Ona ua lolo vaia atoa ia au kilani. Ona o le tonu o le tau, o le anga le tau. Le matau te taa milo. O whata ni tale pe mawhai, ona tu lau ele le ba. Pele ai. Ia o le taimi lea. Ia o sui ai la ngona. Wa ai atu. O iai le popo lenga le to tele o tangata. Ia ua a fia tuai mo fo ima. Ma unei. Ona upu nou lea. Ma whai lau ta talo. O upu muli la o lau ta talo. Lau whapea. Lea tuai. Wai ea. Wana o se au na ea. Talo whai. Si o tō rua ma si ap whanau. Ai u whalongo atu whapea le whamatalanga. Ale to ina palangi sa mana nofu fatasi I lungo le mato whainga malanga. This time you need a friend in high places. Na te ilawa ua o pese loa, I am a friend of God. O a ua le woa le tua. Ia kopo lua wha ipo lua suma le tōru. Whai mai na wha tua Abrahamo I le tua, ona ta ua ilo o ia. O le woa le tua. Ia o inga o le talina o lau te talo. Na o pese ai lava lea. O hau o le woa le tua le taimi atua na mato yei lunga. O le vani madimo na o pese, I am a friend of God. Na le liu le mato vaanga I Christ tete. Na mato tula o ele manuia. O le lava la o te pese o hau o le woa le tua. Ia pese roa. O oio le woa le tua, a mana tua, ele lei mo oe.
o le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive in Manukau City. Uale ossa I fala bella uale lo le mea fai ole friendly loans le aua unaga e fai mea ma fai Le tamaitai o Agnes Dowers mua o le atau tua mo oi o valu se lau fitu I vaiva o le tali o lo faa moi moi le friendly loans mo no ngā tupe tuatusi lua fitu D Waiprera Avenue Henderson. O mo mia ni ngaluenga fai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le fale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be fa folo heat pump, fai sau dig, fa ka peta lo fale. Fab so ta I mai I le living space. Fai a 4 quotes, maul if so soani I le finance, e le aise deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, lima faono, fa valu fa. O valu se lau, lima faono, fa valu fa. Le Shine Dental, susu mai I le lata o falefou, o te le ma matango fie, il fai a fua le siaki au oloa, fa apele ni fa pie tasi. Moe wale stala mai o fau mai I le Shine Dental, I le nau le lima se lau I vaiva tala. Fai a fua quotes mo le wins ma le ACC, pa tasi ai ma le fai fua o tong fitinga, moe sfun walu tau sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa I le 575 Great South Road Manukahu. Telefoni 255 255 Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. E whaingo whielo o pe a le leilo wha aperitania. O talai na nei awanoa e teles talai I le Dynaspeak, moa o onga wha aperitania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pesi ti seni New Zealand foi. O le a amatalia wasenga I le aso lua fito o Julai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha apea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima, ono fitu whaatasi, lua lima, ono fitu whaatasi. Betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz.
Soli pala le tili le ali I faito ngā piti I le suafa o Yesu lo tele mai a mautu o la paa tutua le afionga le atua le sulo tato pae male mala mala mayo wala tula I mai tato tau le taua Ia mamalo Yesu Keristo tato tai tai Efe soa soani Tula I mai tato tau le taua Ia mamalo Yesu Keristo tato tai tai Efe soa soani Tula I mai Amago si mai Tula I mai Yesu e malo ai Tula I mai Amago si mai Tula I mai Yesu e malo ai Si fonga le sunga ya lama mua mal pese tampena malanga o fama tol pakala le mo oil ni tai au no se balte belwati le o to tolu minute talo le tula se fo le lua se lu tau falanga na fa mar si au falanga mo tanto a o fe ngai tatu te foi manga luenga o le ni ya so tofi le fa tafito nga luenga le fa ngai mal tatu wat no malo ale ngosa malo le fa malo si malo le fi na malo lo to tele malo le si ai o fa malo umana e bati at oi malo lo fi na malo alo lu va ai manuio lo fa na mo lu ai nga mo lu tolu o me umanga fa malo nga mo tato wa nga ile manga ku lo fa nga ma va ai manuio lu ai nga e te le usu dai malo fo le fa ata wa no le va no wa barka singa fa malo fa ka le va nga sa ngi nyusi la malo lu usu malo lu e se de ko le Tabo fai atu foi la unanga maltau tua sunga tong sia ole maua I astong le tai au. Vai le pisi ke no falta vale lo kamo kong sia. Para wani la olu tasi fa fi tuono ni mafatasi. Olu tasi fa fi tuono ni mafatasi. E te maua I ai tong sia. Tong sia te maua tai le olu tasi fa fi tuono ni mafatasi. Mai le tula I val tai pa ia le tula lima le fia fi ilana telefone na. Ai fiali te vai atong sia. Ia na sia tu le lan tu se le lua se lau Kevin Drive na I Manukau. E le mamau fa sanga I le ia mal McDonald. Pa tu mu le lau apalai. Ma fai atong sia ia le tavalo te mana wai duolo le lua sia si tono lotoa. Te le tavalo ese. E te mo te tono tatu lotoa le sunga atong sia mal fa tavalo meka kan. Na lo te fa mana tu tatu wa tunu wa tatu tu se le va fili mal tu se songa. O lo o ia le tatu fa pitola so lua se fulu mal tolu le nei. Lo no wingal va so fo aso tolu se fulu mal tasi tapuni fa to tatu fa toa. Lima se fulu tala alta wal tatu tusi le wai lima se fulu tala lewa pa umari tatu tusi mo oe wai le tau ngo fia tatu tusi le wai batu e te nofo fai tau na ilo fo ila ia leo o faru penga le nu ma le nu ia te nofo fatu wai la unga o lo yele te lo tatu tala to ia mal le te lo tatu tala o lo tono tatu tusi ile ngana Samoa lima se fulu tala Lima se fulu tala tau tatu tusi. Le se me tau pole fua. Nana o mai ulai. Toi fo ilunga tau tatu tusi le fit se fulu. Amal terminei. Nao le lima se fulu tala. Ai talo male tula se fulu le lua. Usibel fa fonga toi fa salawina o tatu tala mai Samoa. Tala falava o le siu fonga le nei o Samoa le Radio Samoa. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu amo. O te whaatalo whelo tātu o tunu o whelo ai fo I o ale whaapoponga le tautua masani. Usi mai alau whaafonga.
Ua tāpana ia le ofisi o le komisio whainga pālota. Tangata pālota e ono a whē fitu se lau e le whaia lātu pālota. I le teimi o le whainga whiriwhiringa tere le tunu ia au kuso le tausanga umawae. Ina ia o atu le ofisa e whēroa iai. Ma whairo atu mafua anga e le iusita iai le a ia inga o le tūla whono whainga pālota o le tausanga i luafe se fulmariva. Se lau maritasi a wheiva se lau valus fultasi i la touna le stala mo lea pālota tele. Peitai o lo whairo i wha maumaunga. E luas furuono afe valu se lau fitu se furuono tangata ele i le stala. Ai wanga wa ai pālota. Wa whairo i whaasi silanga le ofisi o le komisio whainga pālota. E au i le to tere o tangata pālota ua whairo lau tele nei o lato suafa. I le lisi o le au le pālota. O na o atu ma se tusi po ni wha maumaunga. E whailo ai se mafua anga po ni mafua anga fo ina mafua ai. O na le usita ia le vaenga ono se futolu o le tūla whono whainga pālota. O i tū malo pālota umai limas futasi o lo iai o lātu tangata pālota. Sao lātu le usita ia lea ia inga o le tūla whono. Ma uaia ia fo i whaasalanga tupe mo i lātou. O le sala tupe pito mawalunga. E lua hafe tā la pe a le whaia le sitala. Ina uanga vae a vea ma tangata pālota o se tū malo. Lo aia ia le tūla whono whainga pālota. Le whaasara lau o suafa o tangata ele i pālota pe atua nai. Le se furulua masina talu o na mai a se pālota. Na sa i di ai sui usu whono o le pāle mene. I le savali ai o le lua tausanga talu na pasia le pāle mene le tūla whono. E te tawai tangata umo le atunu ono umia le pepa i lua ngofi ai tangata taitasi. Po le National ID. O le ua wha mautu le fuafuanga le malo. Ina ua saini ai le kona kalate mo le whaangai o i o le ID e le company. O le KVA Consult. O le soludo le vai o sone ina saini ai e le minsta le ofisa nu me la wha maumawina le malo. Ma le sui o le company le kona karate. O le tā ua le umi o le pepa ilo ai wha amtalanga wha atatau se tangata. E ma whaiei o nā o ina wha maumaunga o wha amtalanga mo ngā luenga ma au nanga ese o le tātou malo. O se ID fo i o le ama whai. Ona wha o ngā e wha mauni ai se tangata. Ai mai se lava i le anga i atu le whale mai, po isi au nanga o lo tāpa ai se pepa wha mauni o se tangata. O le teimi nei, o lo tere na wha o ngā tusi folau ma leisene a veta vale, wha pea le pepa wha nau po o se ID o le nupi wha. O le au nanga le ofiso nu mele wha mau mawina le malo. O le awa ia le ngā luenga o le sauni o lea pepa wha mauni o se tangata, po o le National ID. E se fulu lima tausanga le matua o se tamaonga, o le kolisi o whale alili o lo sue ina nei e leo le mafua anga, o le whano o lona soifua i le vai aso umawae. E pe na li poti ai se whina ngaro le sui komasina o leo, le fionga le a taua Samuelu afa masanga, le au wea wha amau ni ai lea suenga, o lo wha ngā solo le te midei. O lunga i fiso o ta inga o penga ta wha ilangi o lo wha ilo ai langona wha noa noa, ma le o tia o nisi lato te sila fia, le alo televou ono le motu si ai o le mafutanga i le ona nei. Ai se tasi o tala e mai le matanga aluenga lava o leo, e to lua ni te maitai o malu o le malo o wha malo lo le tu mau, mo le umi e lua vai yaso. O le mafuanga o la solia se tasi o anga tausili, o le whaatinoina o la tiute o le whaasara laulea i lunga o le api o folinga, o se ata video mai me po e ata CCTV, na mawai le ngai o inga na fia ise ali i leo, i se whaara velave tau ta vale le vai yaso ua mawai, a o whaatino la ngā luenga o le whaatonu ina leo ta vale whewai. O le atina ino le tātu o tunu le tui whaatoanga, ma le teimi e sere ma whaatau atua i le atunu. O lo mawhai ona i loa le tūlanga le leo ia sere lenga tau whaatoanga ma o lātou tau, ma i lea teimi, i le ngā luenga lo au ina ai whaamtalanga ma whaamaumaunga, e le ofiso nu mela whaamaumawina po le Samoa Bureau of Statistics. I le lipoti e le ofisa mo le masino junior le tausanga nei, o loo whailo ai le whaititi o le maua i maketi le masina le te nei, o nisi o fua tau whaatoanga, e pei o le talo, tolus fu tolu pasene sa whaititi ai, o le ulu fitus fulu ono pasene, maukeni limas fulu iwa pasene. O loo whailo ai fo i le si tio tau o ia fua tau whaatoanga, o le talo na si i le luas fulu wha pasene le tau, whai se fulu wha pasene, ai o le tau o le maukeni, sa si i le tau iai uni le luas fulu tolu pasene.
E o lava I tangata na whaatau watu o loa mafua o whaatoanga I maketi, sa whaititia I le 1% I se au whainga e lua se lau tous fulfitu. O popo, ta amu mafuala o aina sua malie, whapea fuala o aina tau mawhamata, na si itia le maua I maketi. Ma o le iei o mu ngā lalo o a fia nei le atunu u le rei teimi o no le nino, e le lei tele lea mo nisi o fuala o aina whaisua I pe o kapisi, pi kukama ma le tamato. O tangata malanga uma mai Samoa e fia uru fale atu I le territorio America Samoa. O tapula ana ile au whaingo ni tau mawha e mawhai na tau aveina si tangata mo I lava. E o fo I fuala au ma vai whaafoma I e fia wha uru fale si tangata malanga. E te tau lava o na wha ailoa le lei ia tūlanga I se wha ailonga po o se leipo. Mai le mawhai na talia ia vaenga pe a le usita ia le aia inga. O na o se furu lava I tu ainga I se o tau mawha mo le tangata lava ia mawhai. O na wha uru fale atu I se malanga. O se whaataita inga o se awhiwhia se tau mawha pei o le moa. O se apainu, whapea se whangu vai. Ai o le a le talia ni tūlanga tau mawha. E whawhau whaatasi I se apa po o se container. Mai o lava I se wha mamori o ni tau mawha. E wha ui mai I Samoa ma le wha moe moe. Fia avatu I Amerika Samoa. E te tau na usita ia lea lava ai inga. I se wha asanalonga whala ui tele al mtanga ruenga le soifua maloloina. Ma le vaenga o pui o le si o manga o le territory. O lo wha ilo ai lea ta I ala mo tangata malanga mai Samoa. Mai mafua. O na o le fia pui malu o Amerika Samoa mai o loa e wha ulu whale atu. E le saonga le mu. Wha pea tau mawha e le I wha atu la whanoina. Ai mai se e le tu uina fo I aini wha ilonga ilo ai. Po Labels. O tala I o le wha atu fiti o le ngā luenga o le vaiaso. Soifua. Pui lau ainga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu. A whai ngono lima o tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tū mau. Mai tanga. Po maua fo iso o alo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi. bookmyvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau. Lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. O oi watasi, ilo ufatu, na foma ya we te alu. Fiafia Mai mutama oe, ya so uma. O oi watasi, ilo ufatu, na foma ya we te alu. Ne iyo uma o sisalu, ai o polonga, iyo uma natu. Tingale mapatia, patinga ina. Male telefoni so
Iyo umanatu Ai o kolonga Iyo umanatu Felisi Mikaele Fiafia mo tatou le oli. Se funu male lua minuto te nele tula se funu male lua. E o mai ona te fasalawino tatou tala mai Samoa pe ona yele ne oli. Tale tula fitu le Fiafia nela mafaina te fa fonga iai. Ila wina atu o tatou tala muri le so. Ia ona te mo le lisi fa poponga le te walunga le tua. Le afia ngal mana tipi o tanga vai le aso atai ao. Malo le malanga manuia le totelo le antou. Ma wat fo totelo nei tatu paanga malanga mai Australia. Malo lo sai malo le malanga mai. Niso le atolo anga mai fa la bella. Niso le atu malanga mai tono no fo New Zealand. E ke lo la le si me la le ko mai ka wa kungala mo tatu yo Australia. Ole o fo ile ai e mangi fo ile ko ngaskai di la ke fala ko ole o Australia fainga lu bengala ia le ma fa putu fa putu la ia le nga tilo mai lo la ia le fa tau se fale ni New Zealand yo fa tau le fale ni New Zealand wa ila to wa ina i wo fo i fa so mai fa mai ma to na ma to no fo ia matu tilo faingaluenga vava ai saua le mafofone New Zealand saua le mafofone New Zealand o mai lola o le mana ia la toe foi mai o mai lo fa tau le faline ma ngai foi singa plan ma ne foi sina vaenga ia oi saidi mai ai pe afa pe ala ua fiu te faingaluenga ine New Zealand ele maua so fale le te mana oai ai lo la te baba yatu o lai mana ia le tongi o ma tala fia ngai le fo i malau fasi pepa le na mo ni New Zealand e alu watu loi o ke ngofo ia le poto fo i lalo mafo fa ia poto fo i lalo mafo fa ai afa pe ke loa ai ola ngi New Zealand ke le loa posi se fulutala e te ala tu fo i lai Australia te le loa posi yo la le fale le amo ale mana ia le fa so ni so pa anga manisi na ia wo fu na matu tata noa mai ia matu toi foi mai o matu atu foi ia finga luenga ka putu ya mau alo matu vai matu te fino no foi ni New Zealand le o matu mai fa tau do matu fale o ka semana ia fa tau de fale nei ala fu e fa tau sisi vai Samoa se fanua o ka se manga yo nga blend ana ia na fuanga mole manuele ainga ai fa pela le tate fofo te ale Australia manga yo lua tala tu Australia langa wa ia fo ilato ua toi au mai pu o toi ti poti mai ne New Zealand ona ua atu fo o le ngofo le ia o New Australia o fo Australia o le avanoa yo wai ai o tu foi o va tele le fia Australia ring of mau uso wa over fia Australia ring of mau o ura va vali o ma so nga fai de live ya e moi fonga ko ki poki ma nge fiala ya le ko ma nge e lo au la vale nge ke la foi o ke la vale ai le lo fa source futala New Zealand e ke alu waku fo le mele ke nga wa e tele tupe e te lo fa so e mai mau fo te ai ala ku ngai wa ilo posi de lima tala wa ilo posi de se fulu tala wa ilo posi de se lau tala i fainga fa tau ngale vai aso e ke ala ku fo lai o Australia ia ke ala ku fo ia ala e makwase kia e pa u mai fo wa di fa pe ke ala ku nga e la ku ala ia le wa fanga i lunga ku pe maua po lu tongi e ke ala ia fo ia kai mi alo wa fa le kongu anga fa le kongu fa pe si dia New Zealand si dia Samoa ia la ko manga ku mai la me nga ya le ngala tala fo ilia ia e loa na fa soa aua fo ine i fa sanga lo i fa fitau ia nga fa pela le si la me i o e lo fa sanga i don fa fitau di ma me tu pu New Zealand be si dia la me i Australia le ai e foi fa fikau di o e lo se au pa ia la i o e le va pe o le langi de la o de ai ali e ke la ku fo ye foi ngai fa fikau di la po yo e ke la ku Australia dua fa sanga
Ele ke la ku ngi ole le yere lua ainga ela ku Australia fa de kongo. Lo me nga tatu te mafofo loto ya. Ma tatu tatalo ile atua. Pe ole abanoa tatu te o ai Australia afa mai ai ai. Hey yo, boss. Zinga música mo tatu le nei oli. Se football fitu bilita te ele jula se football lua. Alo watu mo so ya pelam plamo. Leva ke ngalo ka ma pelam. Lai sa mo la ka. Pe ka wi la sa la ka ma ai fu alo lang ko afa. Hey yo, boss. Alo watu mo lo so alo wata ele. Vai la tolo maftu bai nai vai tele. Sina leo fata lo fatu dei vai ngale aso. Babaloto la ngam tu tu tatu tu sama mal pulenga le fionga Samoa mal fatu yang lis. La foi ngalwenga lo wafu bai na i Evandale. Ai mai se tatu tu al Manhattan i nai Marasco. Lang walu si fo tatu pokalame ole leolilo amatela sa tayao. Lima su talala amatai tatu. fight rhyme. Yeah, you heard of him, but I ain't concerned with him. Nigga, I pop more guns than you holding them. Shit, make her feel shit, lump 'em in the club shit. Have you out the nap and ride? Drugs in your eardrum, the raw, but have a DJ. Ali
feto no fiso no peo ni sumu Pangongo ke le nganga ya ke o mali kama sa fa ya la me kula na uani ali ai na ko ba ba ele faula le kula na o lo moni mau mai ai kama o ko me ala mai fai so o be aka mi lo le au mamalanga kuina e pa mai lo coffee kana kana le fa ma o wa oi o le kai kai fo wa e na me e ko so ele mi dia fa wa o kuri ase ngaka ka kulu wa le se au se ai na o le au ako ale ako o le me se sili la banale ana o to faya o le fa ai no ai na mai ya Samoa tu pena maua awa sa to fa o yo i mai lima o le atu no isa fia miliona e ave ai o le manu ita alopa to te po to ai ti mai ai tu vale e fa tai ma le fa anu no mi tu pe ai le ma fola mai komiti au kilani ele ali o se tu pe tasi na o kala ia se tete na tu lima tu le se fulu walu wafi sanga patia mai foi nai Samoa ia se tania Amerika Samoa New Zealand Samoa atoa wa be alei mo ole manu Samoa o su e me ai le au Fiafia ola se ka ke ofo o fai so ole na le alofa ala mi lo Samoa o sia ka ko manu Samoa ai fai ko fai ngale anga o lo o si ngale a fo kama e si dia inga o se palangi e fa ma o ngi mo peso aso angi e si dia ku ngai lo o ko e fasi o ki ngala baka ko wa ka foi masi ngai pale mia a ko fai au a mafia fia a ba ku longa fa ku a ai ko o ku fai nga fa wa ko ke fia kama mafa ko ke le yo mai iaka wa ka u lava o ko wa si ku le polisi ka fai ngaka ili lava ole kama ole maua pe alo fai solo mai i le kona ele kanisa mai i te siri ai fa kamilo solo i le pionga ke le fai a kuonga o se ika a o se le lei mo a so oi lunga mai a awa ngei koe kula i mai le fa le komu pei o ngai ai Lei na wai fa fonga mai fa Fiafia ngal sunga ya tolu ma na ve mislu ki sua e o le a wanga wa kwa ma le vai ngau le a u so le mere wel ka ko mang Samoa u male ngau pinga ngau e ku wa ma kwa ngau le a se ngau foi ngau ka pu vai wa ngau kwa le ku Uza wale ngau kapu vai ka ko mangsa mo wanga ngor ku wa makwa ngau le a eta ora le pesela ka mo misiru su yo ku ranga ngau to man ya la si kau fo po la ko se foi for ka ko mang la ngau wanga le vai e wa umale e ku ala kwa ngau le a Pabalo atu na kuka la ngajese o la tolo fenga mlanga sing o foi la to ia e lo nga fa mal vevelo lo nga mai se la to to frainga o la ko yo lo nga fa marka ko nga o marka falai marka ko nga ya fa pe foi la mai la to yo lo fenga male e mar farifu fingol farifu kalo kwa vai on mako pikongo yo tara de vekula ukala
A o le aso sa makua tum e o ia so le vai aso. E ila le falo luanga inga ia mako inga i tose. Sorry. E makau kia. Le whakaunga o le whaari fukalo inga ia mako. Ai ka lima. A ufua iai. Kei ropo le iku kalo e kasi. O le kalo atoa. Nga vai lua la ielo. Kei ropo le iku kalo e kasi. E mawai fasi kalo pe kasi lua. Afa pe la po. Kei lua le fasi kalo e mawai. Po se me o le fiku le valu. Fasi kalo. I le iku kalo e kasi. Ngo folo le sainga. Ma kipi le iku kalo e kasi. Mawai fasi kalo e valu. Ka la lima ile fasi talo. Fuangela o fa kele ka la lima inga fasi kalo e i fasi kalo e valu pe iva. E mawali ku kalo pe ala por kalo. Ai a fuala i ala po ala kalo. A fa nga uma ia tal ia ku kalo lua. Sorry. Vai ma fa la usainga. Ai kum i ora la sosa. Ai io ora la sosa. Ke lo ke fa io inga e pi fa ka ko nga i mailis. O nga e la kule si fa ka mo nang fa ri. E fuala i le tau le fast kalo a marcalo ako wa va sikue al sainga al fisidi o inga i do mer sainga for fari o inga i do mer ngai sainga for fari o inga i do mer inkia for fari okay no e no wa va de popoko la sainga mare o ke lo na ita to na fa finga ruenga e tangata ni nga i loa for fari fu mai lo fa me sa mo ko kuli lo makakanga me foi na tatu te ilo ai tatu ia oi momo falo au senga ma langa e pokoreanga ke pokoreanga o aso sa uma o aso fo vai aso e fa kau kalo atanga teina o le winga la tala fo po nga tatu e fa rifu pe wa fa ngofia tatu le o fa tau mari fa rifu talo mai o au angu tatu o tatu e ona usa le ka ko ko fa kau mani me ka ko onga o tātou da whaia whaari whtalo. Ai o sainga i ole alisa. O sainga i ole alisa mal pakeka. Ia alau o le whai whaari. Mala i ole le sainga. E le ai ma se saha mua a me aisanga alisa. Aso sa. Ai voi whaapea ka koe whaamua mua le loku. Whaapea voi ka koe whaamua mua le loku. Ka koe mai role whaakau mai. Vai. E ai tango nei e ili na ise senga. Ai kaunga i whaakau mai rau pe pakalo. Ai saula i ele kuka. Ia ngai fuaro le pelu su tala ko pe pakalo al manga yo kalo kong ngai fuaro le tu pe le fa ka me fas kalo yo a me ngi le fas kalo pe fa ri mo ongo ere ka e ma onga ai fa ka wala kalo le pe pakalo mai lo le talo na atoa e tango la ile saka ere umanga e kausami ere umanga e kausami ai sia la fu nga la keli ai alu me fas kalo ngi inga yo kala ni ma ke la ku fa le fa yo le pala ko su ora me kupu ai le fia misal sai la fia ma fu mai fu so le tatu to yo to fa tau mai ia me ai tatu ile au sainga ole fa ai me sale fa ri kalo ongo sai ale fa ri fa ri ongo sai ale fa ri fa ri yo ale fa ri fa ri fu fa de le fa ri ole mangai ale me o lo kuka o ye lo fale e ke maha o ngai mai va ai lo fale fu o ka se pingiu ia ma e lo ia ngai lo fale e le va ai la pepe le fa yo ori o ke le do pe mai le susu ye le pepe fa yo suave ia ai o ngai fale fu ngai sai ngai mesi lo do fale ai kangwa o fa do fale fu do fale ka nga kusa api pi yo lo nga palo lolo e fa so solo kalo lolo nga pa yo maka e moilo le ma se ve or ko ai nga fa ya te bele wa lo to luas fluiva menita talo de tulai tasi ai o sa e fa no fa rifu de nga ki du ai mo lo makua e va du kalo ai ka mo lo makua va du popo o mala i le ku lo makua sa ka ka o ringiu
Fiafia sangone pele whafonga mai ai. Se yo whatalo whatua ni so tatu paanga lunga Facebook talo whai. Ea, whatalo whatu ni so tatu paanga suli tui tau. Malo se whaporia le whatasi atu, alo whatu ia vui salalau, o pua o suli I kalestete. Malo se whaporia nei fo itai au, le nei o uli, whawhawina tari elu whatalo whatu, whapena fo ia polonga, le upena o nasa, malo se fo lau de lei. Fatalafati ya William Dennis malo fatel mafta mai. Fatalafati ya futi fatel mafta mai le mafta tindei fasi to uta. Jean Collins malo si fola ulei. Oni tele level ne yaso le alofatu mafta tindei isiaro I Tacoma Washington. Au sange si osi malo si fola ulei papena fo ia sawefa penigi. To ivao fatel mafta mai. Pule tasi tau tasi malor si fola de leifa pena fo ia langi hehi matakea. Taya manuia au uli manuia. Leo nga upu tubuli fatalo fatu. Sina leo fa fele atu lei te meleso. Puna olo fai fatalo fatu fa tele mafta mai seki mai lava le uli. Langi o petaya fatalo fatu tatu pokalame. Fa maloti ya puna olo fai kwasi fa tele mafta mai nei Otara. Luisio ya nga nga umar nga udele ko nga ango wala ko nga umali pele patala fatu le nei bangaleso Loretta fatala fatu Loretta alor se fo manuia fabalati telo so oha so ai male langi le pai fatala fatu manuia tele nei yauli ole onge patalo fatu tatu pokalambe ngata fo ile fa baloti ya io tu le tifunga sile tau ili fatalo fatu malor si fo laude lei sina lasi to le fo fatalo fatu le mafuta tinei in New South Wales we kalo fa me le mafuta ma inga te vai ni si fo Wales o kai le o kong Papalotu lo sa kalama por fatu ya mai yo malor ngal due malor tawatai betaba le lunga tele fai le mo to sa fai mali ia ngal due ngalo fengai mo to ngala wala au fo ni tudia lo sa pa o le mea ia tu watu ia oi mo tafa fai le mu lau fe malanga ilunga la wala awale pisi o le nei yaso yo fai si pisi wa lo to ia onga pisi foi mai la to lo fea fai nga fataunga Beato maletino fatalo fatu Patalo fati ya pale pato mata. Malor se fomo nuia. Padu mo file mu nei fa Fiafia ngale de oli. So luas fulu 2 minuta talo le Julai tasi. Pa malo atini so ila tolo mafuto mo tono tatu fale mai so se fale mai ya. Ole ala ututo lala ngaluenga. Awolo fatu pokalama titi mal Fiafia mai. Ya mo oli mal Fiafia le nei aso. Le mave ave le fuona lo ita ile va ava ai mai fua ilo uaiga wa mai ta uleaga ai olea esa waga sala ai atala no mai sole ile fale agaga
mai ole nei oli. Ole manga ye ole pese. Ka kongo fo foi makako ma fau langa ye ya me tupu tono ai. Ia ai mai se fu ia momo misanga kama urungari. Ia wa kilo ia me kupu le kupu pea. E veve si loa leo ngari o kama lo makua. Ia luaku la kama kenge fela lo i kala ku o. Ia oso me lo makua la ko mal tama au ia. Ia o alu ko me sia fanga. Ioi, ia wo manku e veve o me ale ko kupu le langa mal sei fuanga nei. Falongolongo le pepesi ese de manga. O le winga le tala fo ila wa uputu sao. O ni o tatu wala life wa isi mea. Ai mixia mengi o vivis. Wa ya kiringa vivis. O le mea le o le vivis iskama i vivis ya. Ya aluaku fai upu o marekala wa kiri ya yanga vivis. Ya mo ngari lai. Ya vivis doa ya aluaku. Wa mai wa mo aku de akor kamakiki. Ya mo aku de aku. Ia fai mai lor kalar kinga ole a fo de mi wa sa wai kalar alang kama ia ngai me lai ki fo fa visi ia nga lu ya lo le o wila to alu ia fa bakala ngi moringa ia wai pe ia kinga ola ko fa ngau king mai makala ku vai ia ole le o ngi ko ya wai o awar me ai se kai mi o alu me kamaki wai ba i le fa so ngalu ba fa ngi ai le ului o kinga po le mea ngala ka vivesi o le nguku oso o la kama kenye fa kwai foi wa le ngai a me o le vivesi fai mai foi do le sawa ingo o ko kinga au le ma o mi foi o ko ia e pe aku foi ngai kama o le ko wo foi ia e ma ka ukia foi o ko ia nga ko fa vivesi ya la ia ma ko wo ka wa ko ai ia o si kama e menti foi ia o kama o ka Io tatu tama a fa pe o ka ku o do ainga e fa pare o ngo sai ai foi ngi me fa ku ku po ko kinga o ngo sai foi o kinga ka kinga o ko kinga si o ko pai ma auli ai fi wa ko lo auli ngor ka mai de ya o lo ka auli auli al po auli mala me ana ele tau fai lo aina mai atutu e ai vai e gala kala foi e ia ngai fa vesi ke fiu e kau auli tato foi le tina ala ngai e kau masa sau foi ka ko ia kama ia la ngai vai ngai fiu foi ngai ki ngai kau auli ak ele ma fai lava ka ko langa fa me o tato o ka ko o Kaku ou, sao kaku ou. Ai, tau foi na tule, avano le tina la tau. Se vanga ua vai aku si do makua. Le tina le ainga. Ua faisi o nga kele o nga iau menti. Ua ova kele ua fiu auri, ile ma fola. I ala me fai. Ile mfai ngaku ilalo le alunga ai fa ma fola. Ola ngale me maua. Ole a. Ole se ia lo makua palaka ola. Susulu le lai ama ya ngai pa ko fai manga mo fa patalo batu ni si tatu panga malu le vai pergi yo ya ese foi ale au o amal puornia Loretta patalo batu Loretta balor si foria Simona Tabita patalo batu tatu tautua pale pato mata fa tele mafta mai Pamaloti Simona Tabita tauti le fata simai nai fea i Tacoma Pamaloti la ya Loretta manu manu toifo le fata simai nai manukau Joy fata la fatu Joy sale panga le fo e mafuto mai le nei vai ngaleso fia le noki malor si vola le lei toi sale pangalo mafuto mai na i California fa maloti Emma Simi ela le fa atasi mai na i fia kala estete tuna tuiva singana malo si vola le lei fa tele mafuto mai e vai vanga fo le nei oli ia fa solo yau ma fa faunga io e se foi le manga yo ngi ya so fa solo ma fa faunga o wale mea baba i lengi ke wa so po kwa o yo ma faunga
Ke o ma fonga o milionga ma milionga. Ia ai, wala var nga me wo yu au. Ya var nga me yu lima te vai le vai taimi. E pe sa wa al sfurkala, lu sfurkala to de yaso. Me be silo na tau. Kasi de me ma fuenga ve visita to. O le mama lama tu langa tu tupe. Ia wai pe ya o to tina o to le ur kar tamale finga luenga o to fa so ina. Yo. A fa pe lai fa so le tupe fo ile to tongel to ina tau na mama lama to ina po fearu ilo na malosi. Le usua le taiao mo le uli. Ia o le vai ngor vai so fa peltina ia o tupe le to to ma la unga luenga tupe le to to mai tupe tamaiti. Ia o tupe fo ile le to to ma la pingfiki. Ia wa ka mo pingfiki lo makua. Ia o e koe fia le mele ko koe. Ia lea lau fa so soa e mo tatu ainga. Alu le pido le fale, alu atu le pido le moli, alu aku le pido le pao, alu pido le tata vale. Ia mai malo makua, le hai se mo tutoe koe au kupe fa so soa ta whanau. Le leo lo makua. Kalo ko inga afera pengfiki. Ia fu ina pengfiki da fu ia fa nganga uai sika ko meo fa lave lave. Mo mo fa so tina fa so le lei Kalo ko inga ul popole pa un me amale pengfiki ngai. Avia kamaki e fa ka fa ma. Mai kala lo ko inga ia ba fa ka uia ngalo va ia kwa ngal kasi alu tait ngai fa ngai ko fa ka mo si so tait. Momor kamale lei. Ia fa ka mangisi o se vai ngau ke vai aku amaka pupu se vai o siri ku vai. Mai markama ia fa ka mungi o se vai muri umi. Ia vai mai kinga o loku apa o aku lo sa vali. Marka vai uma me ke manga oi fa ka. Momor kama lofa. Ma lofa. Pa wal me ko vario lo uru nga enga. No mai sole ile fale gaga. Fuli mayo atu mauga. Ai le mombo fa soa. Mombo se o so la ngona fia pe afa pe mal malama se mea. La fo fola tu tinal tu pela tu fa martal te mavai de kupenga. Fa ka wengi si mea mo fa markal lo makua le ke manga fa ka so ofu. O au yo mako yo kamae so se ofu wa. Au tu tinai tu le le. Ka ngi si se vai vai mai ya ki nga le kalisia wa pa o aku la sa. Ya ma vai le ya. Ai le linga us kai fai pa wal mea un ko vario lo un la ova enga ke le si me moe u alo leva amu yo ko ngai ko ke ai fa ai Avalo ati diso tatu pa nga leva nga la so fa tele ma mai awolo fa tu totelo ila tou il na fo yo lo eva va mai no tatu o me rioko vai nga u fa yaku vo ya ko curioso mai ya o ko é curioso mai ai fo ya me vai al tatu fa fianga le tatu atu li tau Ma fai malanga lo le pe asu. Vai dia fu osso ma fa ko le ko alo pe ya Damilo milo e buli. Ya ngalo kinki ke esere Upe vai tasia. Sei uma ka aku kanga ka Ai que fama kakasi, mai fama kai pepe. So aku yo
Ati ai mato alula awa ke kwesa e maua ai lo iunga aelele mainge pea oe ke moi aole si fiolo kuluku ole pue oe ai kungu managai alo lo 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 ai gai le faali fulu timu ma fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau o mua tambilo bilo e muli muli tau tau upe vai tasi ai faa e tole lau lau pe ale alofa pe ale popoi pe ale kaele pe ale fefe pe aga apo pe aso ai pe a fai kala pe a kaula malama timu ma fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau o mua tamilo milo e muli muli tau tau upe vai tasi ai faa e tole lau lau timu ma fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau o mua tamilo milo e muli muli tau tau upe vai tasi ai faa e tole lau lau A e fia I lope ono lo fia lo fale I lo longa. Si aki lo fanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si aki lo toa tusi pele ono a fia ngō fia lo mauta I lo longa. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha mama tewo tua maota. Tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai ona tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lo sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. O mo mia ni ngaluenga whai I lo whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, whaka peta lo whale. Whaapsota I mai I le living space. Whaia 4 quotes, mau le so soani I le finance, e le aise deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Ua le rosa I fala bella ve ua le loa le mea fai o le friendly loans le aua unaga e fai mea ma fai Le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mo oi. O valu se lau fitu I vaiva o le tali o lo faa moe moe. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, tuatusi, Loa Fitu D, Waiparera Avenue, Henderson. Ua taunu umailo reta I le whale, I le te au le tasi I le waweau. No leka, o fia sa e iai. O le wakare kasi le waweau whakoa e kaungu umai le whale. Ia ngā e whai mei nge kaungu umai le ongo, o fia sa e iai. Sa uia le whale mai ma lo uso, e ke lo fo e cancer skenge ai lewa e mai fo I. Ngā ko vili whaakoru aku, mai sanga le kari ai lau California. Si e kilo ange fo I mi skor nga e vili mai lea. Ia o lau mo moe mori mangawa si au whaangau. Ia o le fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, o le kasi le lua le kolu lau pepelo. O koe o mi fo iau masingi wha mau mau kupe. Wha mol mole, ioe, wha maangalo mai au, ua o manga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta sefsosoani I le mapu mai services. Ua amatau na whaasol manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, o waia le swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o a tātou pili. Whawhetai mo le fsasoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua, ua o maua le fsasoani e whafoa I lo whawhita auli, o le taalo I masini poka. Veili le mapu mai a, o valu salau lua tase lua lua. O valu salau lua tase lua lua. I love you, husband.
Le Shine Dental, susu mai I le lata falefou. Wa te le mamata ngofie, il Fiafia le siaki au oloa fa apele ni fa pietasi. Moe wale stella mai o fou mai I le Shine Dental, I le na le lima selau I vaiva tala. Fiafia quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le faifua tong fitinga, moe sful waluto sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hafia mai loa I le lima fitufa Great South Road manukau. Telefoni lua fitu ono fafa, lua fitu ono fafa. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga fapito. Ta lofa lava o te roa. O le tala Fiafia, ua whaiti jenei tausanga mai le ono sa fulu lima sui walu tausanga le matua o le soifua. Ua whaatinu nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. E le esenga le winga tele te whaia. E au lia lo le lima walu po le lima sifulu iwa tausanga le matua o le soifua. O le alafo fu atu I lau pusa meli, ia le pusa mo susu enga ma wha ata o tau fale. Ma wha manu I atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai. O le a maua fua pusa ma mea whainga luenga. O le whaatinu ina o ia wha ata masuenga e tai lua tausanga malafu atu. Se ia o lava ina I e au lia le fitas fulu lima tausanga le matua o lo soifua. A vave I loa, ma maua a unga o le kanesa I le amatanga. I suenga ma wha ata o tau fale. E ma whai o na tonga fitia ma le manuia. E le ai se te tonu. E vave ma whai ngofi. O suenga ma wha ata o tau fale. E ma whai o na wha asao I nai ola. A maua lola pusa. Whai loa. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po o tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale, ua e malie ato atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatua tuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata I le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua lima tā laid vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua whātā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa I le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Pe te mai ana I le Facebook page a le Best Bargains. E ia inga whapito. Radio Samoa. In this update, New Zealand First Deputy is weighing in on the latest faux pas from political hopeful Stuart Nash. The former Labour Cabinet Minister has dropped his NZ First campaign in Napier after being labelled sexist for comments he made to former MP and podcaster Chris Finlayson. Nash called his national opponent lazy after she'd taken leave to have a baby. Shane Jones claims Finlayson's publicised this to seek grace with the National Party, and this is a sad result. Stewie offered his resignation, I'm advised. It's a sensible outcome. We wouldn't want this distraction stewing indefinitely as we run up to the campaign. Washington is growing increasingly frustrated by Iran's grip on the Strait of Hormuz. The US has launched strikes on Iran for an 11th consecutive night, while Tehran warns Washington against targeting its nuclear facilities. April's ceasefire collapsed last week as both sides battle over the Strait of Hormuz. US correspondent Mitch McCann says Trump's vowing every time Iran targets a ship in the strait, the US will bomb one bridge or power plant, including those in Tehran. His advisors are going to urge caution here because targeting civilian infrastructure could be considered a war crime. So it's probably not something that the president wants to be accused of at this point. A first in understanding how our self-employed are contributing to the country. A self-employment report released by Henry and the Simplicity Research Hub shows they produce 17% of the country's GDP. That's expanding faster than the total GDP, contributing around $78 billion per year.
Co-founder of Henry, James Fuller, says they're seeing more people make the switch. We're about on par with other OECD nations in terms of the proportion of our GDP that comes from self-employment. But I think the main thing here is this really sheds a light on it in a way that hasn't been done in the past. That's news. In sport, former Silver Fern and MP Louisa Wall is unimpressed Netball New Zealand is cutting jobs at ANZ Premiership franchises, while the national side prepares for the Commonwealth Games. Wall says new chair Alistair Carruthers should be working on the sport's domestic concerns rather than travelling to Glasgow. There is a disconnect, and it has to be a governance interface disconnect with major supporters and funders of sport and then women's sport in Aotearoa, because you haven't had the same issue with Black Ferns. New South Wales league coach Laurie Daly believes New Zealand's a worthy host of a State of Origin match in Auckland next year, given the Warriors' popularity. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Fais te fuafuanga I tā pena e lau ainga mō lo longa. Tala noa I lau ainga I le mea e whai pe asi I tia le vai au ta wholo fale. Tu au me tā ua e se no fuanga saunga le mu, ma wha au ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o le ona toe tu lai mai o ia fianga I lau ainga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu I taime o lo longa mamafa, o lo o iou lava lima. Tā lova Samoa. Wa ule nei o kāsputi alu, a wale sui ale ngila ura ule ki o. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Oka Ruta Pei a pelo whaku Sewa ai a ke oe whaku a se furu ua o kausanga E ke lei kai lava ma e o na ngaku langa Sewa ai e lei ke ale kafe o lo usu pe Maku ai e kaukalai kiki ke le se Ruta Sa o kua ku ngei oe ke alu lea onga O lo pa sese kai au malava Male kupe ke ai pe a kare malolonga A ole ngei ua e kawi mai ai lo lofa sa whaiaku ya ke oe I lo sauma au mai le ngei ka ngaka I ko kongo ka ko fale Po o fiasa ka ai Ruta O ka ngaka ka ai o sisinga ua e sauma e lawe la pea mai ai Oh Maku ake lele ngei avenga ua kau ave ngei Watolu tau sana Le mama futana O tela nona e alofa monia ia ita Deli talima Talia mahu
Oka. Ruta. Afa yaku o ngā kapungi leo lo nguku. Wa ei loa. Ngai kei wa upu waku kongi o i fafo. Wa ei loa. Oile ngā kama. Sole. Pupula mai o maka. O fea sa o ngu uma so ai. Seiva ai lo u. Oka. Pese pua ai vau. Lala mea ole oki ai. Ka ingo ingoi. Ai longa e ke mau se a inga e whaise sakai ai e so ka mama so kinga. Ai longa fo ia ke iloa la langa se ako. Mako kongi kia pula e whai e se maka. Ai longa fo ia ke whai ngā ruenga. E maua mai e se pupi. O ke masalo o e kongu lava lea. O loo omo ai ngere kauranga. I le soli ange. Soli ifo, soli aku, soli mai. Ma leilo loa ai mea ko kingo ka ngaka i kauranga. Oka ruta. O ke masalo so whasalanga lea. O ngā lo leo sky. Maltasi minu telo tene le jula tasi. Bisi lu kisua ma fa Fiafia mo tatou le oli. Ina uvawa ia tuloa ile mato le la. Wato susulu mai le la o le au le aso. E al fisili o fianga lua mafukai. A fianga lua fekawi ai. Al fisili kele nga. Ya wale fa me ki lua li fekawi si singafua. Ya fianga lu finoi. Ai vai pegar no fengalo facas de penca. Ioi. Ai vai pegar no leo facas. Ai esse vai ngalo ai o e ngala awala o ngayelo ofisa. Dado telefone ngalo pretari pere fa fonga mai ai. Pa malo tu le tinu le to tele le to le na to anga ia tu. E tu te mangalu ngau to toile ni ya so tofi. Malo fa malolos. Tatou nai musika vave ile aso ia manai musika fa anu file mo to emtali o ngā luenga tono lo farfai ngā luenga wala fa wa mato na lama fai o fai pa o karuta yo ele fa malo atu ia o e malo le on sa malo le pale malo fa malos malo finau ia le gata foi le fa malo atu ile tapo inga ne tatu tamam tina ma tu e moto malawa le lava lo mafuta mai la toi tono ainga o tau whaiwai au tau tiu te i o le tapu asupe. Whaaftek televi ia le lii. O loo maua ale tau malosi e tapu i ai ngā ruenga ale tatu watunu. Ruta! Pia fo ia o ngā nei whanau. O le talo alpo kalame titia. Whaafua loa e le atua lo tau se fua. Maua le tau malosi. Whao popo nisi aso e tele manisi tau tanga te tele mo tau ta mamtina. Mai se le wha malo longa le atu i ate utou.
Ta ua i o tō pito la au. O lo whaatino ina nei o le tapu tapua i matatalo. I lo sauma au. A le si tapua inga i le umanuia whaivalu filima. E le sili a le taina lo le tapua i le upe upa le tunu. Pa malo whaafitai. Ia wale whaafitai lau whinga luenga le tua i sunga i whaafengainga. I lo o tau walawina i so o se whata whaitaulanga. Le lava lo o tau ngāru lue puno wai. A wale walawina lo tu se fua ngā luenga le li. A te talo whale po kalame. Ia utu mai i le langi i le fulu. Ia whaawina. Ma ia alu ma le mana lana upu e pei ona whaanga ina ilu tau se fua i tu tono so se tovine. Ta pena e le atua lau lau le leia wala na upu pei ona whaatino ina ilana ngā luenga. Ia pa lolo le tātou atunu. Lo fianga i tiu te ma ngā luenga le so. La tole nau ta pena mai mo ngā luenga la tole uli se pa ia fo i se taimi o le po. O i la tole lo ta pena mai ngā luenga o sifi po. Ngā lor wha mano lo si. Tātou alo whia ngai ma le whatu ai ngā tausi o le wha malo whatu po kalami i anto oe. Ruta. Lau ngā luenga o lo whai le whale. E le whai ngofie whai ngā luenga no whale li. E le whai ngofie. E nofo e vava ai, e tilo tilo, e mata mata. E tapena le whale, e tapena atu le mea. Whai atu ia mea o ngā tamaiti. Va aise mea ai o le fiafi ma lau whi ngā luenga. Whai le tanga mea. E vekim le fale. Pese pua. Ngā luenga uma le nā le tangata no fo fale. Mea o le oki ai. E whai o to tono le fale au whafo le fale. E whai le tonga la au pe ai ese tonga la au. Kai ai eso ka mama so. Ese le manga ia. O lolo winga. E manava mai fo i tangata whai ngā luenga. E le tai malolo. Mako kongi kia pula e whai. Alo e whai le whaatau. Sau whai le tanga mea. Whai le mea i le afiafi. Ai longa fo ia ki whai ngā. Wa malo atu le pokalame i ante oe. Mai ese. Ia mau e fole nā o lo e nofo. E kongu lava lea. E te puru ai lor palai keke. Pai mai wai marili. Sorry ya. Ua pule ane le marili ya te oe, ma ele tu dunga fai se fe au alo wainga. Oka ruta. Oke masala. Ua fusia oe le anganga o le marili. Ua wha maa whana oe le palai keke. Ua pei oe le tangata whanonoa. Wa ele tu la ye fai se fe au. Ai na lo nofo ma e parankeke. Wa tau au na fufi atu ai malo ulu ai fai lau telefoni tonu. Papalo tiri so tatu a inga. Ma lo se fo manuia sinipa po lo polo fangalilo. Tele mafta mai. Patalo fatu ya mai e sauni. Pa vitai le vai mai lunga tatu tautua. Toi sa le panga fatalo fatu. Yoe, ma loa le mafuta mai. Ane, se manu, le foi fata se ati nei me le pone, fata la fati ya malae ma mea, ma loa le sui fua lau le lei. Mana o i le tupe, ma le mau o. Toi sa lenga le alo fatu i le tina i a line, Westland, and ahang. Ia, whaftai tina alo whatu tele mo oe. Whatalo whatu fo i euta rau pena lo mafuta mai i Amuk Samoa. Whamaloti ia tapu tau pau. Whawhitai le mafuta mai. Wale tua le pikopo. Peia, alo whatu mo oe. Manuia fo whanga ringinei fo i aso. Nita saulo whatalo whatu. Whawhitai le mafuta mai. Mai al tatu whawhiwhianga le tari watu a watu nisi o tatu whasisilanga. Ia, ebe se fwoi nisi o tatu pokala melo o ia le lunga le tatu tautua. E au alo whatu e mele tele la tole naua. Mana pa ngā luenga le nei fwoi aoli. Wai mari lu sa. Ia whapele naua toi tari watu i lo mauta mo laua. Mamalo atu ia luma pauli. Ia whamalo te a Felisi whata alo whatu maalo se whamanuia. Le whautati nei i mele pone. Ya pasta le moa maulolo taala Felisi malo la nganu loe Pamaloti ya yosa yosa mai vea malo se fomonia pa bina foi a chancelota Vimora lo fatu vimora au kuso manuia tele ngalu ngale nei yauli
taula I tonu ho manaonga Ama vai o timunga Ualangi lelei Te aise pongisa Na iloa mea uma Oni aso alelei O aso ua masei Fai ele tonu e iloa ele moni O loa lofa After the rain, yeah, the sun gon' shine. Hold your head, better days in time. Even when it feels like you're losing your way, just breathe. It'll all be okay. Ama vai o timunga, ma vai timunga. Ualangi lele, te aise le pongisa, Ilo mea uma, aso alele, o aso ua masei, lo ai lemoni, o lo alofa. Tasilima I Fatolu Amo Radio Samoa. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, To Samoa, Tonga, Fiji. to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's blood screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O e tau sa ili sino fuanga le leima sao nga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa I la la esi ale Our Kids Early Learning Centers I au kilani sauti. O le Our Kids e whaawai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaia o ngā Pasifika mo o lātou whalea o ngā I au kilani I saute ma Wellington. Mo le lesi tala ino o lautama, po se talu sanga I senga luenga. Whafso tai, Our Kids I le ovalu se lau, 215 Ovalu se lau, 215 O le Samoa Realty, ua whaatutuaina I Samoa ma Amerika Samoa. Ua lata I le whaasifulu tausanga lana au nanga. Lātou te whaatawina whanua ma whale, whai alisi o whale ma pisinisi, e o I le iloiloina o tau whanua. O le Samoa Realty, ua lava le tumai e fisosoani atua I mo oe. A e fia talitonu, whafso tai le telefoni, o ono walulima, lua whawalufalua. O ono walulima, lua whawalufalua. Petanga I ane I le samoarealty.ws. Samoa Realty, our island, your home. Eva mai pea I the radio kasi lima I wakolu amo.
talofa le tatou atunuu i lenei foʻi aso o te fiafia faafeiloaʻi ia te oe ma le tatou polokalame o le areto leola ia malo le soifua manuia le alofa o le atua o le tusi matai o 5 faiupu e iva o le faamuia a iesu e faapea amuia e faatupuina le filemu aua e taʻua i latou o atalii o le atua o le upu mo o i le aso lenei faatupu le filemu o ni upu malolosi te lenei upu a su e se mea e sili o na manaʻomia i nei aso o tangata latou te faatupuina le filemu i so o se siʻomaga totonu o aiga totonu e kalesia totonu o le nuu totonu o le atunuu o aso nei ua suʻegatā a le mea lenei o tangata faatupu filemu a o le kama leu kaakelege i aso nei o tangata faatupu vevesi tama faatupu vevesi kama foʻi e gaoga kupu ao siga mea o le vevesi a le mea magao ai oso loa kai pei faaleitaʻiga o le tama foʻi lea o le so o iesu o peteru me faaigoa isi o le tama o sovale ina ua o atu ia fitafita o le malumalu ma le autusi upu ma le au farisaio e puʻe ia iesu kei lo le mea mea ka faakupu vevesi ele se mafaufau muamua foʻi lea se filemu gaoga ku faailuga peteru o kukagaka seʻi malaga pelu pigi ma le tagata le femai o le auauna a le malumalu ia kipi a le alii kaliga o le tama moku kaliga femai le kalakusipaia ua okegia iesu femai le tala iesu sole koe kuʻu lau pelu i le faamoega kei lo e o le kagaka e kago i le pelu faakupu vevesi e koe uma i laga pelu usaigisi upu femai iesu se so ia le faakupu vevesi kei lo e le mea o le kagaka faakupu vevesi e lē iʻu lelei so o le upu foi la lea mo oe i le aso lenei aua e le ke faatupu le vevesi ae faatupu le filemu ae foi la i le alaga fai e iesu ina ua o atu tagata faafuaseʻi e puʻe iesu o le ale mea iesu gafai gafaavevesi i leai saua iesu ka ofi le vevesi le kaufai e pekeru ae faimai iesu ia o mai lo e puʻe au o mai e vakuaʻu pe faapeo le kuki o mai ave filemu e le o se mea gafai se taua pe gafai kaugamaʻa pe ua feosoia e iesu malagau so o faapea kakopigi loa leai kago iesu o kegia le faakupu vevesi ae fai o mai e vakuaʻu le ala le mea ni tupu leai ma se vevesi o vaʻi se tagakaga o mai ave akua fai faamasigoga fasioki iesu leai ma se vevesi gafai e le itali atu iesu so mo oe fai le aso lenei e tāua kele le mea lea o le faatupu le filemu kuaʻi gamio e faimai le tala iesu amuia e amata i le upu lea amuia e gisi tala faimai iesu sekia kuaʻi gakagaka faapega kuaʻi ga lifestyle koguaga e magaia aisea aua e taʻua tagata o atalii o le atua vai manosi tala o atalii i latou o le atua o mafaufau a le faapea faapea o kagaka kausi filemu ma faatupu filemu faaigoa e iesu o atalii o le atua po fanau o le atua faafea la pea i le opposite i le faafeagai pea faapeke le faakupu filemu ai ke faakupu vevesi o le fesili la se akalii la oe oai lona uiga faakupu filemu o oe o le atalii o le atua ae e faakupu vevesi la e ili se kagaka e uga lagafaga o le atalii oe o le kiapora so o le fesili la mo oe i le aso legei se akalii oe oai se akalii oe o le atua po se akalii oe o sakagi auae ke lē faakupu filemu loa e faakupu vevesi so se mea kei ai o loo atagia mai lena atura o lou tamā o sakagi auā o sakagi o le vevesi a le mea e manaʻo i ai mo oe le aso lenei kaumafai kausi le filemu faatupu le filemu ia fai oe matalii o le atua i so o se potopotoga e te iai o le aiga e kalesia o le nuu ma le malo ia sulu kagaka ia ke oe e iloa o oe e ke kausi le filemu ma faatupu le filemu le atua faafetai faamanatu iā te i matou o i matou o lau fanau pe a fai matou te tausi i le filemu faapei oe o le alii o le filemu faafetai iesu amen
Oli a oileli. Oli a oileli o upuna le pese. O a foi whawhita uli o ame te tupu mai i a vea o stangate whatupu ino le file mu. A o foi lana i mai mea le nei o langa ma whawevesi mai li stangata i atu oe. A o e maua le file mu ma le oli o le li. I e whaingo fiana e tali atu o le tangata lai vevesi mai. A o ave foi oe ma tangata e tausia le file mu. Ia i le vano nofo ma li stangata. E vai le poleale fati mai o le nata ngata ma tau ma whai mai e oso whai mai oe ma wha vevesi mai alai to alo ma fau aisia le angana ia te oli o le li ia mai tango tu lole atau si le file mu ia aue ne i vevesi mana ia le wha marisi amo tātou la reto leola mo tātou au te iloa langa ia me tupu tono tātou wharwhainga ruenga tono tātou a inga ia maso se meo tātou iai a olo fito sane le nganga le tua ia ti tātou mea uma tātou te whaia te pele wati lea ua to e lua sfumar fitu minita tan leo leitu la e lua ia lo i ei tātou whasisilanga lo i tātou whasisilanga lo tonu mai Isi neo tātou whasilanga tuina atu mo le whafunga mai le tātou atunu ul whasilanga whale nei whasino tonu lea i le awhianga o popua tama whanau o lo e awhianga popua o lo alalam papa ai au kila nei ia maso se tasi e fia tongi sana maa a wala wa le wha moe o le toe whausiaino o le malu le tātou e kalesia e whakasa i te tono le tātou nuu. O le awhai le tātou whila inga i le Otara Arts Centre la solusuma 5 o Iulai i le tulai tasi le ori se pa i le tulai 5 le afiafi e mana umia lau awai mai tātou soa lau pulem whasoa. 5 sfulu tāla le tātou restala ia mana tua mai sau la fonga a wale tau amataina o le nei fai whamoemoe i le awa ma le whaalala tele. Whamoemoe o le a uli atu le aso ua tupoina tātou whila ia i le lofa o le tātou matai, whaatai, seinia e le whalautusi, ma le lau lau whafono le maftanga alo mtamu whanau a popua. Ia o le tātou sumpa le whawhewhena nei o le tātou sumpa e amata le a whaleono e whaiala lea i te puke. Le hall i te puke hall i stamaki i nai o tara. So ngō fia la i le tātou hall lea le la whaia i le tātou whamoemoe lea ia po le tātou sumpa le lea Fiafia nei. A Fiafia nei wha tātou sumpa a whaleolo. A isi lo parankeke e whawenga e maalili. A sau e whaisinga urua misi ngau mingoi soli. E le vanga pingi oi o le pese i le sumpa a e vevela lau tino mau alau whaafu. Su mai lea Fiafia nei a whale tulai ono i nā le te puke hall i o tara. Se mai le statu whaasisi langa le nei. O le whasilanga nei whasino tonu i alam tama whanau po i la tau o e na soifo mai i le tinaya Ana Malia. Ana Malia sua ti linga foi o sa lavalu. Ua talo atuma le nganga whaaloalo o le awhaia le tatu whilo inga. Ona o se matau putaua ua tūla i mai i te tono le tatu ainga i fotu ngaruteine i sale lavalu. O le awhaia le tatu maftanga le asolusu ma 5 o Iulai i le tula se fulma le lua i le uli i le nofanga le Fitzfulu Wickman Way i Mankri East. Wha mole, whautangia mai a le nei whaasisilanga taua, ma o lou le awai mai, o le a le tuua ai se finangalo, ua autasi ia i le tatu ainga. Ma o niso whamtalanga, ia whafsota i mai le telefoni le olua lua, ono valu wha valua tolu. Wha moe o le a tatu sila wha iai, i le alofa ma le anga le leo le atua i le aso whaaftai, su a kalolo pese si a opo lo sainia le nei whaasi de silanga. I le awa mali whaaloalo e tala tuai. Se wheloa inga a le tatu a inga e fia whatanuina i le masino se tema asas mo le ono. O le nei wheloa inga o le awhaia le mauta o sia le atua Ioane. Alo ni neva se umanu whaau o mua pele awa i sa pulu i sa lolonga. Taltonu o le awha utangia mai a le nei whasalaunga mo le tatu whaatasi umai i le nei aso e pei ona whailo atu. So i fua mai a manuia o lo sainia le nei whasalaunga e le sa o le ainga ia se umanu. Se umana ana teni o sui uma ua langolongoina le nei whasalaunga se umanu witi, fono ia ta whaonga, ti asione, si a li a taua, ma tole a foa Iosefo whaaftai.
Ia, tātou se mai lesi whaasi silanga lea. I le awa ma le wha alo e talo tuai, ma valvarusia o le la au, i suli ma feo i o le suafa se umanu, o le fetu tasi, i lona fo iala i whane, i whanga le misa i sa pulu sa longa, o ye langona, o au nei o se umanu ana. Ia, o le baba iaku, e lua whaasi silanga le sau ia se umanguanga. Ua kumul kako whasalaunga ia i whasalaunga se umanu. Ai, la ta otol whasalaunga lea. Se toi tilo atu ma whafonga mai ia le a inga se umanu whamole mole. So tai mali tatu fisa po fia tonu tatu whasalaunga langa lewa tapo tripo tatu whasalaunga se umanu le sa ulunga tatu pokalame. Mole mamalu a inga Samoa o lo alale au kilani saute. E vala watu ma le whaaloalo. Na ia e awai i le suenga ma talnoanga mo le seifua o le mafaufau mo tangata Samoa i New Zealand. O le autu o le nei suenga o le whaongaina o le tatu ngana Samoa e whaamala mai le seifua ma le ngasi o le mafaufau. O se awanoa taua e whaasoa ai ma isi a inga i le tatu ngana. A whaisa e mana umia se fsosani mai lau fo mai po se iso le a inga i maftianga o le tino. Ma langona il se furulua masina taluai, wha mole, wha fiso tai mai. E te tau on amata atu te sfurfitu tau sanga lo matua, talanoa ma mamalama le ngana Samoa, ma le wha Bretania. Ma lala fo ipi tonu e pei o mangele, o tahuhu, papa toi toi, manukau, o tara ma manrewa. E le awai i la tau e vava la lata, ia so tanga wha le ainga, ma le sunga le fo mai a Ioana, a Mulipola, ma Clary Lynn Merina. I talanoanga, o nei talanoanga e vaivaina i kulupu e ta ilima, e ta iono fo i tangata i tono kulupu. O talanoanga e le vao le onas furu, le ivas furu minute, ia le umi e whaatatanoai se mata upu. Fisota i mai, ia le sunga le fo mai, Dr. Tavale Ioana Mulipola, AUT le telefoni i le olua tasi, i volume o tasi tasi ono. Olua tasi, i volume o tasi tasi ono. Maftanga a inga sa mala ngale o. Lea to ia o le tautou pe ia i al potala o Samoa, a wā o le whale tulutulu i tau ua soo na taiao. Ai whasisilantu i le paia ma le mamalu o le tātou maftanga a inga sa malanga le o loa fio ma lala i au kila nei o le awhatanuina i le tātou maftanga i le vai aso fau, aso tona i aso momua i le hall masani, tasi pātolu lo pata avenue na i Point Inland i Glen Innes, leitu la se fulmalitasi i le taiao. E te talo atu, e ta ua le tatu au waa poto e yei mata upo e fia mawai so tō finangalo. Mo nisi whamtalanga, maala umari telefoni le olua tasi, olua ono, fitu oiva wha. Olua tasi, olua ono, fitu oiva wha. Whaaftai sainia, e le sunga ia vai malimalo iopu le pepe le nei whaasi silanga ta ua. Ora niso tatu whasisilanga, nisi nau tatu whasisilanga lo tanu mai mo tātou le nei aulu whaitu inatu. Pe ona watu tatu whasisilanga le whamole. A inga se umanu pe o whafonga mai si tasi, ia e whaitu e whafso tai mai langa lo tuwa vai toru le tatu whasisilanga lo ta oto mai lunga tatu pokalame. Tau foi ona tu ina mai po le atonu whasisilanga tatu e tonu whanga langa o le tutu sa taimi mai si susu ia taimi o tatu whasisilanga nei. Ma le nganga whaalalo mafutu mai le tatu wantunu. Taimi le wati leo toi se furu marifitu minute o ne talo le tulai lua.
Le tau tua whao pēle rede Samoa se football lima tulu amo. Mal tatu lunga lo solonga lima manuia whai walu filima lo whengai mal tatu wa tunu. Aso tofil ne wa tatu iai. Pata vito ngā ruenga wa mai a funi ya soa. Malu alengo sai, malu loto tele. E wha malu a o ya te oi. Mai wha taile atua ilo nā lofa malo nā ngare lei. Paisi pisi o ngā ruenga. Te whiarua iai e te ngalue ai. Ia ai o wha fitai ia ile atua. Le nā lava te Fiafia. Na e maualo malos. Whatino na ia o ngā ruenga. Mi ia leli. Wa ia ili tatununga na lesia nori sosani mai o le atua ia ti tatou. Le ma foi na fata nuina tatu poklame fa malo foi na ia ta vale malo fu fa auto ia te auto lunga la tele tau ai pele le na ilunga la wala ma ta le foi tatu ia awa ia le fianga i tuta manga ruenga ilunga o le ala tele ile nei foi aso Spulu mole ono minuto chalo le chula lua o ne ngalo tatu wa fa ingal fa ingol yaso ma wo foi tatu chemin pan la tatu e mole Fiafia taiao ma wo le tatu chemin pan le Fiafia taiao ya wale puti ba ila le manga ia malulu wa kele le me ainga oa ma wal tatu chemin pan le aso tai ole Fiafi alo manga ba yo alwe fa chemin pan ia nga video kurola ia le o kala chemin pan le o i vili me kaya pa fia o kasa chemin pan e popole kila ko le Fiafi ia la so sala ia ma wal tatu pan popo ma le tatu cinnamon roll ia wale puti le ainga le Fiafi ia wala va kama fanga le tona ila uli yang fa ma lolo le Fiafi oi vai la ka ko chemin pan mal tanto wa pangi popo mar sina moni le mola sa dos for lima le tula lua Siva, I let
Ani foi mai. Oi o lo fatu o lo wola atoa pe a e alu se me mama. Ani foi mai. Tua le ma fai no ai. Le ma fai no moe. Lo fia vai atu ya te oi. Te pole wati lo te ni mama nita talo le tula lua to lunga to ai ma le tau mo tanto le nei oli. La tatu fele fele aso tai au tatu pokale masani awani ngalo tatu sumpola aso tai au. Ta pere male furi maketi pokale masani. Tatu le olilo le afa le tula se furma tasi to am talia mo liva yasu lima se furutala. Olio to maftanga male to faya fonga mua ta pere mai wale fa oino tatu tautua. Se pa every stay o le Fiafia nani. Ya walo fatu e balto te lo tatu atno. Fai malua to fai pa. Ya anga leile atua fa moriatu tatu atno utiu te mangalua ngolo toi. Ai mese tapo inga ale tatu atno tamap tira matua ai mese sunga fa fenga inga tatu felo le aso tayo sei fu mai manuia. Radio Samoa tasili mai vatolu. Radio Samoa. Tasilima itu Amo.
O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso. Pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le neitau sanga. Sa hawa vali ma mata. I le matap tia o le vaitaimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, maha le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe i le loa se lau miliona tau sanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paul fali. Tala fia ngai mo le ainga atoa. Tanga iane i le aucklandzoo.co.nz. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefonifo. O lo maua le iPhone mo le Samsung mata mai. A mata mai le na o le lua lima ta laid vai aso. Ai ala se se tino for lazy boy. I le na o le lua whata laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sangal tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa i le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana i le Facebook page a le Best